tɔ̈ medan yic ëbɛ̈n, Akuɔl Maciëër. Akuɔl Maciëër. Raan tɔ̈ medan yic ëbɛ̈n. Wën karasi ku nyuɔɔc ëbɛ̈n. Karasi kan wa ca enough to wait. Man, ya lɛ kɔc nidham cï man kɔc ë tuɔc tɔ̈ side kedhie. Bï röt thiëëk rɛ̈ɛ̈r, bï ya rɛ̈ɛ̈r ke jaath ke cï duɔt tɛ̈ɛ̈n. Na cï raan cï a yuit, ke raan a dɔk bɛ̈n, bï dhamandɛn ben ca lɔ tueŋ apath. So, yen ke ka luel kënë yïn path. Yen apɛl lɔŋ kɔc Bor ajiɛm pul. Lɔŋ Bor County. Lɔŋ Bor County. Ye cï we yuit juiir ku yï cuɔt de bï kɔc 20 bï yuit. Kɔc 20 ka bï yuit yïn alith. Yuit a cu juiir, yuit a yuit. Jɔk rɔt amɔ. But raan cï bï tɔ̈ Lual Matiɔp. Lual Matiɔp acï bï tɔ̈, Lual Matiɔp bï naŋ aliɛm. Kɔn ke wɛ̈t bï ja bɛ̈ɛ̈r, aluel Jɔŋ Thɔn an tɔ̈ Khartoum. Ai. Wo cä ke muɔ̈th, aye luel yen a Jɔŋ Thɔn, aluel yen ka cäŋ Mawut, yen ke Cuti Magɔt. Ba bɛ̈ɛ̈r de wɛ̈t. Ë wɛ̈t ke cï rɔt run thɛɛr. Ë but kënë a cäŋ Mawut. Wo ja maric, awal ca but ke cï mal. Ku cɔɔc ŋade, cɔɔc but ke Agol. Ku a cäŋ Mawut ë but ke Cuti. Yani cɔɔc ba dhuk thïn ke Agol. A dhuk thïn. Jëla, jëla, ku kënë ne. Ai. Lɔŋ yuit. Lɔŋ yuit we bɔ̈ Bor County. Lual Matiɔp. Anaŋ ariɛn nɔm cï rɔt looi naŋ. Bor alɔŋ, alɔŋ Bor, alɔŋ ke diäk. Abon tɔ̈ ke ba bɛ̈n man diäk. But Bor County, abï them arëët. Wɔ idari. Aje kuc Lual bɛ̈ɛ̈i, ŋö yïn nɔm Lual? Lual akën bɛ̈ɛ̈i. Lual ana ariɛn nɔm, na Lual. Wɛ̈t aye luel alɛɛr thii kɔ̈k cï yuɛ̈r ya dɔm thain Bor County, ye kɔc wɔ cï yuɛ̈r ë bɛ̈ny ajiɛm ku la. Raan cï yuɛ̈r la ya ma Bor raan cï bɛ̈ɛ̈i, wɔ cï bɛ̈ɛ̈i yuɛ̈r. Kɔc ëbɛ̈n a yuɛ̈r. Yuɛ̈r acï ku gɔ̈r dït. Ya war piɔ̈u go, war piɔ̈u dhia ya dë cï. War piɔ̈u atɔ̈. Awar piɔ̈u atɔ̈. Ayuɛ̈r. Ajiɛm ku lïï cuɔt ë Aliap anɔŋ kɔc këde. Ha? Kɔc ku yï bï Aliap nɔŋ kɔc këde. Aliap a luel, ɛn aba nɔ̈k piɔ̈u tök. Adu ka kɔc arɔ̈k kɔc kuany ke man. Eh? But Aliap cuai ka tök. Ku nɔ̈k riɛl. Ku makan aliu. But Aliap cuai ka kɔc dɔ̈ɔ̈r, but wɔ cï riɛl raan cuai wɔ. Raan 20 ayuɛ̈r. Ha? Aliap Mabor bɛ̈ɛ̈i, acï yuɛ̈t. Yen tök tën acï rɔt lëk. Ai. Jëba, jëba. Jëba, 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 awal. Wɛ̈tdu na kër ba meken na Jonglei. Au. Wɛ̈tdu na kër ba jal wël an Bor County. Wɛ̈tdu na kër na ba le wo ko Bor County. Bï jɔt. Ka ke ŋɔn nɔm. Wɔ bï rɔt nhial man tëë. Jebul, jebul. Wɔ ya cieŋ na yuir ama cï yuir. Wɔ ya cieŋ na ka ŋɔr wɔ yuir wɔ ko Bor County. Ëŋ ka ŋɔr yïn yuir. Na, yeŋ aya duɔ̈i wɔ piɔ̈ɔ̈th, yeŋ yuir gɔŋ. Abï yuir gɔŋ ya Bor Acuɛi. Abuk tiɛth piny man. Abuk Acuɛi. Atil. Jalei. Ku nɔŋ Bor. Members, share the video. Look at video share. Look at video share, panda. Ajar Mayom, ye kɔc ke dï, ye kɔc ke dï, yuɛ̈r, yuɛ̈r. Share the video. Lɛc ka dhuk kan kɔŋ jɔŋ le, dhuk kan ke wo yuɔc. Jal wär ke wo loor. Awo tɔc apath. Ayaŋ abï lɔ tueŋ apath. Ku bï rɔt looi ayaŋ yic. Acï ke jam bɛ̈ɛ̈i, abï ŋɛk abï jat. Yöŋ bï rɔt looi lɔŋ jam. Yöŋ bï rɔt looi lɔŋ bak awɛ̈t ya. Can thok ëbɛ̈n abɛ̈n. London ni waliu. Aye jur kuar, adï jɔ nyan, abï rɔt yök thïn atɔ̈. So, ayaŋ atïŋ alɔ puɔth. Bɛ̈ny awɛ̈t. Chairman Awerial County. Chairman Awerial County. Raan cɔl Buk Madiŋ. Wo acï bɛ̈n medan yic, man, medan cï bï. Bï wo tɛ̈n ayaŋ. le ke thɛɛr wa nɔŋ kë juëc ye wo lor. Kɔc tɔ̈ Duk aye wo lor bäk daai. Yuc ben raan cɔl ku tök. Duɔ̈kkë dhal, daai ke bï raan cɔl ku tök ku thok. Ku ë tɔ̈ tɛ̈n. Ënë ba kääc ë miɛt puɔ̈u, cak ŋɛk awëi rɔt ke thiëc ke tɔ̈ ë lɔ̈ɔ̈m, ke tɔ̈ ke miɛt puɔ̈u, ku yuic, ku daai yuic, ku yuic tɔ̈ ke miɛt puɔ̈u. Kɔc abɔ̈ kɔc an cï kɔc kɔ̈k acak adöt, kɔc adöm kek. Raan ëbɛ̈n ë kueer ëbɛ̈n acan cï bɛ duk ke lɔ yï bɔ̈. Yï cuɔ bɛ̈ny bɛ̈n, Mɔr Puɔl ë jaŋ alë. Acɔ bony. Aŋot cï min kɔc an tën cak ke yai confident. Bï kɔc daai në dɔ̈ɔ̈r ba wek kɔc ke bei tëtï bɛ̈n. Ayaŋ kënë. Share the video, guys. Ku na bï puɔ̈u miɛt, bï puɔ̈u dhil miɛt. Yïn paan Awerial, yïn paan Jonglei. Kɔc paan Awerial abï puɔ̈u miɛt ëbɛ̈n. Aca bï puɔ̈u ya këra. Ku luɛl kënë. Raan ma lɛ̈k wek diɛɛr. Raan cɔl Awai Dap. Awai Dap Deŋ Makuaŋ aba lɛ̈k wek diɛɛr bɛ̈n piɔ̈u. Ada yïn tɛ̈n. Jur Mɔr Puɔl ë jam ëlë. Aja yen medan. Aca pɛrɛ në biɛn dɔk kɔc cï tɛ̈n cï yɔt awïc. Ënë ke number one million cï yɔt bï tɛ̈n. Lɔr yak jam muɔth, luel man, mayɔm jam muɔth. Duɔ̈kkë video share. Raan ë cɔl Jur Mɔr Puɔl. Ka ŋɔ̈ɔ̈r ayaŋ ye tik bɔ̈ kɔc ë nyaŋ. Ka la tueŋ ke. Kënë rɔt ke, anyar mayɔm. Lon awën kën a këdï ye cɔl ayaŋ Mabor acï yuɛ̈r. Ca gam ama kɛn gam thaindu. Raan acï kɔc Bor County acï luel ayaŋ Mabor anɔŋ guöör tuany. Ca gam ama kɛn gam. Share the video, guys. Let me move. Why live? Ke cɔl Medan Tibek. Ku yul rɔt man thiɔ̈k, yul a Bor County, kën Awerial County. Awɔl rɔt rin Medan, microphone atɔ̈. So that's why you waiting sound acï. Share the video, share the video, guys. Share the video. Adiŋ. Adiŋ, muɔ̈th kɔcda. Acïn de luɛɛl, wek cakë muɔ̈th, wek kɔc cɔl Buɔɔr, wek kɔc cɔl Aliap, wek cakë muɔ̈th, wek cä guiir Gulic, ë Tibek, acï wɔ bɛ̈n thïn. Ku raan muɔ̈th wek, raan cɔl Madiŋ Alier Gäi, yen ke muɔ̈th wek. Aa raan Bor County, an deputy Macol Acol Mayik, yen ke londiɛ̈n tään thïn kën. Athiëc lë, wɛ̈t töŋ dït bï rɔt riɔu ke. Abɛ Lual Mawut ë luel atɔ̈ body war aköl, ku man thiɔ̈k Medan man aca ba piŋ luel aliu, yeŋö cï rɔt looi kamic? Kënë Lual Mawut acie në jam ɛn wek Bor. Acï kɔc bɛ̈n ë Gulic. Gul acïn kë bɛ̈n ë nɔm dɔ̈ɔ̈r. Ke Lual Mawut, cie nɔm däk, liu Lual Mawut, cie nɔm däk. Yen ka luel ka can jam ke Lual Mawut. Au ke dhämkun tɔ̈ man thiɔ̈k, cakë thol apiɛth. 21 aca tääu. Tɔ̈ Lual Mawut ke 21 atɔ̈. Liu Lual Mawut 21 atɔ̈. Yen apiɛth jal leec. Abuɔɔr, awek daai ke, wek kɔc daai, wek cakë muɔ̈th. Ba löŋ ya dï wɔ, ba köl tɔ̈ ke liep ë köl. Ke lɛ̈k wek, wek kɔc cɔl Buɔɔr, buk köl, wek kɔc cɔl Aliap. Köl ë jal la juɔc. Cöt ku mɔr anɔm gërök. Raan yɔ̈r aba thɔ̈r raan cï raan ŋɛ̈i. Wok ma cöt cï muɔny gɔ̈ŋ aröör. Kuath ma cöt cï wun dhiëc cï pak. Madïŋ. Akɔc lɔ la ka bɔ̈ kën kɔŋ yïn ni, këda yïn piŋ be ber ka. Jɔba cï luel. Acïn kë luɛɛl. Ee bï yïr, yïr akɔ̈l ë mɛi. Yïr akɔ̈l ë yïr dɔ̈ɔ̈r. Ba raan dhaŋ dït wën ke liu, Lual Mawut aliu. Yïr ka ca tïŋ Mɔr Puɔɔr, le ka rëër ëtï. Mɔr Puɔɔr yï wo ye ŋa bï bɛ̈n moc? Mɔr Puɔɔr abï moc. Abï moc. Ŋa yak yen ë? Wee rudi. Mɔr Puɔɔr atɔ̈, dhɛŋ atɔ̈. Dhɛŋ atɔ̈. Mɔr Puɔɔr acï kɔn, cï kɔn guai ɣɔn. Mɔr Puɔɔr man ë bï ba guai wen, guai dït ke la guai ke thëi. Acie Bor, acie Bor County. Mɔr Puɔɔr atɔ̈, akɔn ma cät atɔ̈ bï Mɔr Puɔɔr guai. Wäär cït, Mɔr Puɔɔr la kɔc kën la kul, Malɔu, la kul Malɔu cuar wei. Ana ye man, ke bï Mɔr Puɔɔr cuar wei. Ye rɔt. Ba wala ja juɔk. Ba wala ja juɔk, ca ya Mabor ca bɛ̈ɛ̈i, ka wala ja juɔk, ba kul pan Buɔɔr kën liɛɛt. Awär ya rɛ̈t dhak abɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈r paŋka. Acï Acï Baidit Acie Baidit guai Arou. Ku ka bï Bor County guai Adit. Mane dhäŋ Bor County thaŋ dït ca liu. Kë ma tëde thaŋ atɔ̈. Ee, yen apiɛth. Wek ya lec. Wɔ tɔ̈ medan, wek mïth ke baai, wɔ tɔ̈ medan, luɔi ke video share. There's no need. Cän ba daai ku cï video luɔi share. Share the video. Akut bär nyaai medan, yïn raan tɔ̈ medan. Mabiöör Adhiɔ̈ɔ̈k ke musul, Mabiöör ke medan. Ke sign akuma. Share the video, share the video, guys. Share the video, bye. Malan ku luɔi forward, ë luɔi clear and forward. Aye cɔl Akol Agɔk, aye cɔl Akol Minyor. Ku aye bɛ cɔl Akol Agɔk. Ada. Ibola. Ibola. Share the video, share the video, guys. 21 wrestlers ma cï lok ke ka bï yuiir. 21 wrestlers ma cï lok ke ka bï yuiir. Total. Ke alë wek mïth ke panda. Yaŋ abï la tiak man. Wɔ live të cɔl Bor Town. Share the video, share, ku na ye clear ke gär ke piny. If it is clear, please comment, it is clear. Oh, General. Ë pɛɛi nïn 24 ë kööl yom Thibit. Pɛɛi 4022. Raan kuur wenïïm ë Madiŋ Buur, raan ë cɔl Ayaŋ Ayuɛn Ayaŋ Mabuur, Abuur nɔ, Abuur yic, baai Buur, yen Awël ya Juɔ̈ɔ̈ŋ. Wɔ nɔŋ paan Buur, yen ye Bor County. Ë ŋic ke lɔk acï raan kɔn bï yuïr, ku raan cï bï yuïr ë ŋic ë ya. Wɔ nɔŋ awɛɛr yar yen ë Lake State. Wɔ tɔ̈ live man, wɔ raan ë cɔl Akuc Ŋö. Ku ye ŋö moth baida. Wek ja muɔ̈th ë kɔc daai. Ana cï bï jam ë gäk. Ayaŋ nɛn ɣal ya bï döŋ ë kuma bac. Kɔc muɔ̈th yïn a jɔ, raan ë cɔl Cɔc. Cɔc nyo. Yïn raan ë cɔl Puny. Wëlda ba riɔ̈k, tääu wëlda. Awan wɔ muɔ̈th. Aluɛc cï bɛ cuai tiŋ matam. Cura, cura aluɛc yïn cie piŋ apuɔth. Dhil röl. Al wec amuɔ̈th wek kɔc daai ëkööl, ɛn acï jam ë gäk. Ayaŋ nɛn ɣal ya bï döŋ kuma bac. Ë döŋ luth bï wol athïn ɣal ya. Ë döŋ bul. Ë döŋ luth abac bï wol athïn ɣal ya. Wec amuɔ̈th wek kɔc daai, ɛn ë cɔl Akuc Ŋö. Rin ciɛɛŋ gara ë cɔl Tonton. Ë bara yɔŋ mini Akuc Ŋö. Ha? Ku dual de guɔl ma jɔ. Ja muɔ̈th Mariar ku tɔŋ ayen guɔl, ja muɔ̈th. Lok video share. Wa cïn döŋ. Okay, you mean meaning, Akuc Ŋö, era juroi. Akuc Ŋö. We cam we kɔc dɛ wɔ tɔ̈ live wɔ raan cɔl Akuc Ŋö. Aye luel Aŋuɛm, miɔɔt ye roi. Ku dual, cɔl tɔ̈ wä, cï ruɔn. Akuc Aŋuɛm. Ye wiir wɔ de man wiir Lake State kɛn Bor County. Yaŋ Lake State kɛn Bor County, ya wïïr, ya wïïr. Ya luel, wɔ guac Aliap. Ya ɣan jam këdɛn ɣa Aliap acï kur wël gak ben. Tau, tau, tau rɔuda. Loi rɔm abur wala ne, randa cï kur wël cuɛc ben. Ben ya cie wun ya yï dɔu. Ë jiɛn wët jɔl ke pin ayaŋ akut thɔn. Kar wala wo kɔc daai. Ayaŋ acie wun ya yï nɔŋ buɔɔr, ë jiɛn wët ben tek. Ë jiɛn wët ben tek thïn ayaŋ akut thɔn. Ya dɛn a luui kɔc baai. Wa nyɔk gel, aya mɔc thar buɔɔr. Wa tɔ̈ Akuc Aŋuɛm. Ya dul a bur wa gör. Atiɛn ya dïn ë ruɔn nɔn. Abi ni nhial a cak wa. Ta wël, ta wël ka yï baai. Oi rɔm a bur wël. Anda cï kur wël. Kidana cï kur ki gak wën Aliap. Ku Ku la thiëëk ë duŋ ë duŋ ku ŋö bɛ̈n. Ayöŋ cï ya luɛl, luɛl ja ba cua cua tïŋ wa tam. Ku duɔ̈r ë wek kuɛth kärɛc. Ë jɔl ku ye ŋuɔm kɛn kärɛc, ë jɔl duŋ. Ku nɔŋ kë dït. Ëmën ë la, bɛ̈n ë tɛ̈, bɛ̈n ë kɔn. Ŋadï wala bär yɔu cï ba yɔu duɔ̈r. Anyin duɔ̈r ya muɔ̈th baba. Yana wala bä video share. Share the video, share the video. Bär yɔu bï ciɛr pan Ajaŋ duɔ̈r. Ayï nyaai këdun ë comment ai ke gëlë. Kombo madha yïn nyaai këdun jɔ gɔ̈r. Ayï raan lëu wok wundɛn ëbɛ̈n. An ayï lëu bär yɔɔc raan cök rou rɔ̈m dɛn ke deŋ wa wur nyin wala. Yɛn akany nɔm nhial cï kuŋ ë cɔn. An wala wala bär yök. Bï ciɛr pan arë ku dar Bor ka Bor. Dar Bor ar luɔny ni wara ya tajirin war cï wok arë piam. Aro ye ya je ŋadi. Acie rut. Ke kï rɔm ɣɔn ke dar Bor ɣɔn ë ba thɛr baai. Aro ɣɔn cï ɣɔn a jam kɔc arë ba ɣɔn cuɔr piam ka la bɛ̈n ya tajirin. Aya tajirin. Raan däm ya dar Bor ya ciɛth ŋadi. Ye ŋa yï ya dar Bor toto. Aya ŋa ka liam raan däm ya dar. Tonto lok thïn tau dï nɔ. Yïn ku dau dï jam lɛ. Ye ma thuɔɔr aye rut ë na ma thuɔɔr ni yen. Loi piɔ̈u puɔth cï lɔ piɔ̈u man kuɔm. Cɔr yɛɛr cɔŋ yic ku yïn raan yɔɔc cï yïn acä ke muɔl raan cök. Agal yïn nɔm. Bor ku kuan. Jäŋ Nhialic arëët acan lëu. Buk Majöŋ Aguëi, wek bï lɔ share. Ayï ke. Awil ka juëc baai, acar anyïn aden kɔc ka jam bï teer lɔ bï maar. Ayaŋ nɛn ka liap. Ë duŋ kuŋ abac kɔc yïn luɛl aliap akɔk kuɔk. Wo kɔk aliap ya. Wo ka kume yɛn ku raan ë cɔl Mufida, wo ka kɔk aliap ya. Wai buɔɔr. Ëmën, yöŋ dɛ bä ben luel ya kume. Yeŋa bïn kɔc tum ë Tonton? Ayï mɛn ku la riɔ̈k këde mɛn. Yeŋa yï lueel, yeŋa yï bïn tum? Ana bï tum akɔl akɔk lë. Ana bï tum akuën akën. Ke ka jam. Ana bï tum akɔl akɔk ma kuën. Bï nyaai. Acï pin, ca nyiëë lɔ bä nyaai. Yen ke yen. Ayï cï këde luɔi pin, luɔi këde ŋadë. Tonton lok thïn lok. Ë comment cï pin, you just use scroll, ë bï tɔ piny ya bas. Cï jam këde gëlë mɔny. Jam kɔɔr, ë deŋ ma wunyin. Athïn lɔth ma juk aŋath kuɔk, ë thuaar ma baŋ dït. Share the video already. Wël duŋ. Thank you, viewers, for sharing the video. Adɔŋ Ayen, you will share the video. All my viewers, we are limba video ba lo share. Then I go family do go you. Ayaŋ cuk ë puɔth jɔt ë waat, adeer anɔŋ aden ë juɔl na kiɛŋ gɔny nɔk. An je riar acuk akun wak, anek lɛn riar wuŋ. Muk ayaŋdɛn ke riäŋ ma kuac ma geer ku ma cɔn wä. Döm ë nyuny jɔ rɔm looi yïk ma diaar ku ma. Je hak ja muɔth. Ana raan yï. Lole juŋ ja ba muɔth. Ku ke tiɛm jin ger apuɔth. Kuany ayaŋ cuk apuɔth cuɛr waat. An raan nɔŋ adin cuk kuany. An je riar acuk akun wak. Are ja ji kan ja yeno. Ayaŋdɛn dɔŋ riäŋ ma kuac ma. Aca luɔi pin mɔn jɔ rɔt. Aca luɔi pin ma. Döm ë nyuny jɔ rɔm looi yïk ma diaar ku ma puɔt yïr wä. Ana raan yï nhial akun nyaŋ. Ke tiɛm jin ger apuɔth. Kuany ayaŋ cuk apuɔth cuɛr waat. Nɛn raan nɔŋ adin cuk kuany na ke ya kɔc nɔk. Je riar acuk akun wak. An riar wuŋ. Na raan yïn nhial wën tim cïn kë. Tim cïn kë rɛy wën nhial wën atet. Aya raan rɛy yɛn nhial. Awuut ku piny lɔ ni nyic diäär. Piny la col, piny la tau. Tun tun. Tun tun. Ye kënë cuc ma goro de kënë Ayaŋ, kënë Cäŋ Mawut. To all my viewers, ku ya lim lok. Ayaŋ yï curi ma gor ka Cäŋ Mawut. Acie mïr ë thɔn Ayaŋ wun dɛn ana wun cï nɔm jaŋ yen ke cïn jam. Cäŋ Mawut Ayaŋ paan Makuac wala Bor County, ya mïr dït Jɔŋlei, ya mïr dït Bor County. Kɔc aa riɔ̈c yen alëu bï yïr ku jut ye mïr dït paan Awär Yal. Mïr dït paan Aliap. Kën aa nhiaar Ayaŋ apiɛth acïn kë man ku Ayaŋ. Asa liu Lual piɛth ke Bor County kärɛc. Yïn man, yïn ŋa? Liu Lual piɛth ke Bor County kärɛc. Ja Lual Mawut Bor County. Apiɛth ku arac. Apiɛth nɔŋ kɔc cï Lual Mawut nyaai, lakin arac nɔŋ wɔɔk. Riet ban ë luɛl thïn wɛ̈t. Dual, dual awä litho. Kɔc rac nɔŋ, ku arac nɔŋ wɔ, wɔ kɔc cï Lual Mawut ke jäl. Alo. Jɔrɔl. Mosquito. So, ja Lual Mawut. Apiɛth nɔŋ kɔc cie nyaai ku arac nɔŋ wok. Ku din man ë ja thiëëk man ë din jam lɛ. Ë din jam, ë liɛŋ pan anɔŋ nyin ka cɔl jam. Jale Jɔrɔl Majiɛr Abdalla. Aluel Majiɛr Mabiöör we bï tuk we pan Bor. Jeriɛŋ pan anɔŋ nyin ka cɔl jam. Jɔrɔl Majiɛr Abdalla. Jɔŋ ma nyaŋ we ke cïn wo ku dït rɔ ma nɔŋ de. Wo ku pin wo ka cïn akɛɛth ke pan thiäŋ. Kë kaar ba lëk wok kɔc daai tɛ̈n. Wɔ wun rem wɔ nɔŋ dït, anɔŋ raan bï raan de ya pin. Awɔ agɔk wɔ rɔ bac. Kë riɛŋ ë pan raan duɔŋ. Jal bɛ̈n alip, raan luɔi wun thɛɛr, jak röt. Wɔ live ye cɔl Bor Town, lok video share panda. Rɛc, rɛc. Baŋ biɛl. Bar wërë rɔt la. Bara man tonto ni raan töŋ kɔc ke Bor County Association. Yöŋ lo rɔt la Lual Mawut le pën. Anɔŋ kɔc ye luel ke bic, ku anɔŋ kɔc ye la luel Bor area, ku anɔŋ kɔc ye luel ye Lual Mawut. Anɔŋ raan pan ɛn pën en. Jël yi, jël cuk yic, yöŋ pën Lual Mawut. Bor alɔŋ ke ŋuan. Pën Lual Mawut pan Bor. Pën Lual Mawut pan Bor akɔ̈ panden. Ka pën Lual Mawut akɔ̈ Jalle, acie kɔ̈ baai ëbɛ̈n, akɔ̈ Jalle ka pën Lual Mawut. Ku Jalle ba. So interest en bäny, interest bäny ka pën ke Lual Mawut. Ë kënë ë koor, ayuk ë koor. Wɔ wun rem wɔ naŋ dït dït, wɔ mïth ke bɔ̈ diäär juëc. Juëc raan ëbɛ̈n athïn. Dɛ kaar ba luel wei mïth ke Bor, tɔ̈ nɔŋ atäk ënɔ, wek kɔc daai ëbɛ̈n duɔ̈n dɛɛi we thïn. Yak ŋɔ̈th, diäär aake thiaak ajuëc, mïth rït agäk baai. Acï raan ë jɔ̈ɔ̈r ka jɔ̈ɔ̈r. Wan ë thok. A Lual Mawut man ë jɛ bï rap member. Wai kɔc Bor County, wai kɔc Bor County, wai Bor. Acï lë Bor la kuɔth, wo ŋa lɛc, wo cïn ma thok wai la kuɔth. Ee, rap. Share the video, guys. Ala nɔŋ referee. Be dara guaric panda. Lok video share. Wek acï ke cɔl ku na lɔ tei röör baden ke Duɔ̈kkë video share panda. Ala telephone raan yök acïn ajala. Kuany kamera. Kɔc cï kek aa try, kek aa kaar ke. Ai, raan kën aa try, ku lɔ bei. Ku jal lɔ ciɛɛŋ. Ku dɛckï bɛ̈n, dɛckï bɛ̈n. Dɛckï bɛ̈n wek kɔc social media. Social media. Aye dɔm MC Muɔr. Share the video, guys. Kɔc cï kek aa try. Aye raan lɔ tök ke kën aa try, bï nyaai kamera de, bï nyaai telephone de. Anyaai ke. Aluel luɔikï parit, luɔikï parit. Talimat kalati. Talimat kalati kalas. Idir cin. Idir cin kalbai, kalbai. Pai mo kuei wai, kuei lien wa bi ke yu bade. Ŋuru kina soto. Share the video, guys. Yïn ye cɔɔl ba dai bɛ̈n tëde, wɛ̈t ba ke caal. Number 2, acï yïn cï thok alë thaa 12 wa thaa wai. Ku wɔ yök yïn ye cɔɔl gade result. Gade result yïn ye cɔɔl ba tɔ̈ ba kɔc tɔ̈ ba guɔ. Yɛn ayï ye cɔɔl Ajaŋ Prince Victor. Yɛn ayï ye cɔɔl Koi Koi. Atɔ̈ ba den live. Yïn ye cɔɔl gade result. Na cï yïn thok. Secretary, Bor County. Akɔɔr ba media bï ke dɔc jal. Tïŋ ye media bï ar, ye media bï tɔ̈. Yen ke loi rɔt kënë. Acï ke bï tääu off, bɛ̈ny abï tɔ̈ live, bï dɔc jal. Yen bɛ̈ny Greater Bahr el Ghazal. Acä kɔc kaŋuan, yïn bɛ̈ny. Jalan pesa yï mɔ ba jam ë tïŋ. Ë yï man sɛɛn. Akar ke gɔn ni kɔc cï kek aa try. Kudual, kudual, wek cɔl, share, kɔc ë gak ë tɔ̈ tën, ana wek Martin ë tëŋ. Aŋur ke cak, ma jal wuc. Raja jam muɔ̈th bɛ̈n lon akë looi lon path arëët. Path arëët, lon akɔ̈k. Okay. Ka ye ku tuɔm ka cɔl. Ka ya ke dɔm ai la bɛ̈n ke pɔl ku. La bɛ̈n lon. Go wa jal le. DJ, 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 DJ. Hey, awe, awe. Bor Wrestling Media, Bor County Wrestling Media. Bor County Wrestling Media. Then ku jala ŋor la tueŋ. Bari ku luel. Bor County is recognized as a media, so we jaba mo. Yeah, I'm giving the card. I'm giving the card. Yen by statement, jalo concerning defense, la de kol kana. So, kë la ba luel, ke koor. Wa cï kɔc piny nɔm acï ke muɔɔth. Kɔc ke Juba. Confirm, confirm. Ma muk Kiir Mayardit. Confirm. Kac ke Bor County, kac ke Jonglei State, kac ke West Junub Sudan. So, we don't know. So, fuck. They got fuck, so fuck. So, kan de kala ba man. Ene ma ba. Alum kandu. Share the video, guys. Share the video. Bɛ̈ny, yïn raan akuma bär luel le kɔc londuda. Kë ya kɔɔr ba lɛ̈k kɔc walaya Jonglei plus Lake State cï bɛ̈n. Ee nizam yen akaar. Dukhul bita nas. Mugomat. Na thek kek ke ka cïn të yöök ɛn ɣɔn wei. Lakin a looi magomat ke yïn lui geet cï raan cï lɛɛr sijin yic now. Raan amuk panga, ku ka lueel cï bï be ye cin. Raan aye yɔ̈ɔ̈k ajäl tëdun rëër, cuɔr rɔt ciëën, bï nizam bï cath ke ka cï gam. Kɔ̈k aa kɔc abuk ke ya targeted, ku raan cï bɛ̈n illegally kënë kamera de. Ye kamera, ku yïn kën a try ba bɛ̈n dɔm, wël ye telephone. Ke kakë kedhie aa jat keek, ku ba tïŋ të bïn ke lɔ claim thïn. Fa yen alëk kɔc ke kɔc cath wɛl wɛl medan yic, bï lɔ në ɣänken bïn ŋɛk ke lɔ daai ku bï maŋɔ̈ɔ̈r bï ke päl. So kënë yen ke wɛ̈t yen luɛl. Dɛ̈t, Junub Sudan. Such a geth acït kënë, ee peace aye nyuɔɔth bei në kɔc. Ku athɛɛr kɔc aake cï röt ë cath, lakin kɔc aa ye röt aa cath ëmɛn, kɔc aa ye lɔ wïïr Mundari, kɔc aa ye lɔ wïïr kënë Aliap, kɔc aa ye lɔ wïïr kënë Ciëc, kɔc aa ye lɔ wïïr kënë Atuɔt, kɔc aa lɔ wïïr kënë Ɣɔl. Fa such a cooperation yen ke ke kɔɔr, bï peace bï tɔ̈u. Na ye ke cït kakë röt looi ke culture da dhuk të thɛɛr dan wäär ke ye Jiëëŋ. Ke cuk kek aa dɔm dit ëmɛn, ee yï I love you, ku whatever, ke cï piɛth ye paandan kek aa ke tɔ̈u. Ku yïr thɛɛr yen ë të yen yïr tïŋ thïn, bul yen ë të yen yïr tïŋ thïn, yïr ajël ke thiaak ëmɛn ë kɔc cie nafa. Athiɛɛn ni ka thiëëk ku ke min mafrut bï mɛn adhɛk dït jël wutic. Ke ya yen bɛ̈n acan nyïïr ke Jiëëŋ aa yeke thiaak ɣɔ̈k. So kënë yen ë message de wala raan a lui support, ka lui support bï develop apiɛth ɛn ke cɔl wït bï kɔc ala wïr anywhere. Le wïr thïn acan ba cï a pan tök. Ka thii kɔc nhiaac acï tɔ̈, yïn lë bä la wïr everywhere, ku acïn kë duɔɔn. Laat ë ɣän kɔ̈k, ye wït, lazim buk ke bɛ̈ɛ̈i ye ke cɔl wït yic. Because yen ke culture. Ku a wɛ̈t yen, yen ke message yen luɛɛl bï dan Muɔnyjäŋ, bï ciët mande bï kɔc dhuk ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ yic. Bï lar adiɛɛr ku bï wït wït bï ke ya looi, ku bï kɔc aa lɔ ŋɔ̈ɔ̈r miöör wuɔ̈ɔ̈r yic. So wɛ̈t yen ɛn wɛ̈t luɛl. Bɛ̈ny, anɔŋ kë kɔc thiëc ɛn kɔc daai yïn. Ayï ke luɛl yïn cï bɛ̈n wën akuma du, ku police ku ajuëc yïn cï bɛ̈n almost tek 12. Jiɛɛŋ ka ayï ke thiëc luɛl nɔŋ të bïn ke yɔ̈ɔ̈k na lë ku guär kɔc, ke bï ya la nyuc kɔc, kɔc lɔ̈m ë tïï, cïk bï ya rëër medan yic. Can ke ya daai paat ku kɔc ya de, so na rëër ke medan yic, ke ka kɔc bï gël nyïn. Ye na wumɛn en ban gɔl. Anybody, raan kääc agut cï ɣɛn wok kɔn lɔ tharap. Ade. Ku raan en agam bï yuïr bï kum, abï jal abɛ̈n. Yen ke cɔk de ɣɛn anɔŋ kë ba lɔ bɛ̈i, ke ɣɛn am lɔ bɛ̈n. Aye na. Ke ke jiɛc cie abï nyuc thapic kënë kɔc. Aywa. Na nɔŋ raan rɔt jɔt ke kɔɔr bï joth alooi ke jël guɔ dam piny ëtɛ̈ɛ̈n. Aye. Ke ɣɛn aguɔp am bï rëër bï tharap. Fa göl acuk allowed ke kɔc cï kek a try raan jiëm kɔc, ku kɔc yuër ke rou, ku kɔc ke kamera kɔc cï kek a try. Fa acïn nizam abï jiɛc, acïn nizam, acïn kë bï ke rac. Ai, an cï pare looi wën, ka ca kek jam in a way bï ke security bï ke maintain apiɛth. Yen apiɛth ya lec bɛ̈ny. Cɔk. Mïth paan Bor amuɔ̈th yïn ya. Alë ba bï thiɔ̈k kɔc kun kë dhadu ke ɣan. Ye kën kë. Cä lek wën luɔi bï motonin bï ke yök wei. Raan jal a dɔm bï jal a gam ke. Aliap ëbɛ̈n panda, share the video. Hey. Aliap ëbɛ̈n. Aliap ëbɛ̈n. Kɔc Awerial County abɛ̈n. Kɔc ka Awerial County abɛ̈n. Share the video. Atɔ̈ aliu athɔn. Share the video. Nyan Amalek. Ka yï Molondiɛ, ka yï nyankäi. Ka yï tïŋ wan ma, share the video. Aliap ëbɛ̈n panda. Wërkë Aliap ëbɛ̈n panda, share the video. Hey. Good. Yï kërac yök. Ye kërac yïn ŋö cï yök? Akërac riɛl yök, amuɔny piny ëköölë. Awël ya jɔŋ ayï Bor ayï lek abuk guai. Wek guai. Ëna pe guai. Cïn ama de guai. Abuk guai. Ajut Bor Bor ayï lek abuk guai. Jut Bor Bor adabi. Bor Bor adabi, acï raan Bor. Acï raan ja nyïïr. Acï raan nyïïr. Ba kɔc guai. Anyïïr alɔ wek kɔc guai. Aloi Bor lel. Ayï lueel. Raan cï thɔŋ alë bɛ lueel. Acï raan cï thɔŋ lueel. Apï kë yï wɛ̈ɛ̈r Bor, ayï lueel cut Bor Bor abuk guai. Awël ya juɔŋ abuk guai. Abï jal, abï jal ani. Good. Ɣɔn Awerial County. Awerial County. Hey, hey. Adhäŋ Awerial. Look the video share panda. Look the video share. Sky Lover Kuɔl. Yïn ca leec. Ai. Abol. Peter Maku. Awël ya juɔŋ. Lan. Awël ya juɔŋ. Aliap ëbɛ̈n panda. Hey, hey. Cɔc Ajuɔŋ. Cɔc Ajuɔŋ. Ai lɔ kam dhuk dhil agöl Riek Machar kɔn. Cɔc Ajuɔŋ. Tot tot. Kë däŋ lec. Lec, lec. Ali jɔ coronavirus. Abura cuɛi. Mɔrpor, cut Mɔrpor. Ali jɔ corona. Ali jɔ nhial corona. Kën Mɔrpor ku jɔl Abura cuɛi. Athöl dït ka jam. Athöl dït ka pan Aliap. Amen, amen, kɔc jäl mac amen. Amɔrpor. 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 Ë coronavirus. Ali jɔ coronavirus. Ë coronavirus. Mɔrpor. Abura cuɛi. Let. Amɔrpor, share the video, please. Yen ke MC kën panda. MC, master of ceremony. Coronavirus ali jɔ nhial. Mɔrpor, Abura cuɛi, awuk panda, athöl dït ka Aliap. Aguek thiëk cï röt tɔ̈u, cak ka bɔ̈ bei. Athöl dït ka Awerial County. Aguek thiëk cï röt tɔ̈u, cak ka bɔ̈ bei. Aguek thiëk cï röt tɔ̈u piny, man. Mɔrpor akur baai dɔm bei cin. Mɔrpor ayï Bor le bï guai. Pan Jɔŋlei akur dɔm bei cin. Bor aka puɔth guai, guru le ke le bï Mɔrpor guai, cï luel. Kɔn duŋ wɛ̈ɛ̈r cï wutɛnë, akɔr wok ënu bɛ̈n. Yuɔp tuŋ thïn. Share the video, panda. Aa, ba daai panda. Bɛ̈ny, lueel ëmën. Aya lueel an, wek abï ja döŋ wɔ dhiau baden, an abï ja jal adiɛr le. Anɔŋ kï Bor lueel man thiɔ̈kë. Ai la curu mɔr Bor abï guai. Curu mɔr Bor ŋa bï ja guai, bï bal jurɔ tɔ̈. Ai kë lɔ bï yen acieŋ maut. Green man. Acieŋ maut, bï curu ja lëu këdï. Ai kë lɔ ka bï lëu. Acï lɔ. Wut ë cï lɔ kuɔl. Na yen ke kɔc lɔ. Ka cam awut ë cï lɔ piny aka ëköölë. Ka cam awut ka Akɔl Agɔk alɔ piny ëköölë. Eŋa ya yen Akɔl Agɔk, eŋa bï guai? Ba ja tïŋ medali. Yen apuɔth ya lec. Share the video, panda. Yïn ca muɔ̈th ya, Gabriel Laboi, yïn ca muɔ̈th. Uzito. Ee cɔc Ajuɔŋ. Hey, hey. Ee cɔc Ajuɔŋ, oh. Ee cɔc Ajuɔŋ. Ee cɔc Lunh Amer. Ee cɔc Lunh Amer. Ee raan bï bei cai. Ee raan bï bei cai. Ee raan ca. Ee mɔr puɔ̈r. Ee cɔc Ajuɔŋ. Lunh Amer. Acɔl. Awo yïn anyïr ke Bor ya. Agut. Abuŋ Majök yïn ca muɔ̈th. Luɔikë video share panda. Thank you very much. Chairman Baidit, ba muɔ̈th kɔcda. Ee yen we cak muɔ̈th we baai. Cɔl Col Deŋ Nuɛɛr. Chairman Baidït Youth Association, Bor County. Yen baai duɔ̈k diɛɛr. Cï anaŋ ka cak cï ke yïr, ka cïn kë bak Baidït. Bak Baidït aliu, ya, pa yɛm tɔ̈ kënë yen. Ku luaar ler wɔ, awɛɛr ya rɔt ben wɔ kun lɔ yuiir. Ë cït manë, on paper, wɔ ke cï ke rule out. Lakin on the field, wɔ cï bï ya, wɔ cï bï tiam. Ka dhil ŋɔ̈th today, wɔ dhiɛc ke wɔ tiam acïn kë ke ya. Na ca liau ca tïŋ ke cï bɛ̈n bɛ̈n, ku ke thɔn arëët, ke wɔ tɔ̈ ke bak wɔ. Bɛ̈ny Col, war aköl amaric. Wek ke jɔl wën kɔc ke ŋuan ke bäk yen Mayen Ajuɔŋ, cän kɔc raan Mayen Ajuɔŋ, lazim bï raan Baidït. Wek ke jɔl wën Kur Bol, ku jɔl a Jemali, ku jɔl a Kual Makec. Anɔŋ raan de tɔ̈ në Madiŋ. Apiɛth ë ŋa ca lɔ looi yen, bï yïr ke ye. Yen biäkdɛn ë Mathiaŋ, raan ë cɔl Jema, yen ke ber Ayak. Yen ke bɛ̈n Ayak, go na ca Ayak bɛ̈i, ke yen ka dɔm en. Go Jema yen ka yuɛ̈r ke na wal. Ke Jema lith ka yuɛ̈r ke ye? Jema lith. Yen apuɔth. Ke Jema lith bɛ̈i. Yen ke chairman Baidït kënë paan a cɔl Col. Mɛnh Pathuyith. So we ca ba lec, luɔikë video share. Aran Mɔɔr. Aran Mɔɔr luel, luel, luel. Ana cɔl Akuel Malek. Cɔl Akuel Fai. Aywa, ke ari jaka. Iran wuno. An muany Koc. An muany Koc, ayi duɔ̈k puɔl nyin. Aman e raan bɛ̈n Bulic. Shukran. Aye leŋ cïn yɔk, ka loi rɔt leŋ duɔɔr. Oh, kë loi rɔt kë. An kënë ka an wok bɛ̈i. Okay, kë luɛl kë. Bɛ̈ny. Cuti Mɔrbor, ë yen mony Koc. Ë yen Acäŋ Mawut. Ma cïn ma kën Acäŋ Mawut, yï woi ke tɔ̈ de. Aya, yɔi ke nyɔp ke. Yen ka an bɛ̈n ka an nyɔp. Acäŋ Mawut, Acäŋ Mawut ayï wok. Aya, yɔi ke nyɔp. Thiɔ̈k, thiɔ̈k buk ŋïn. Bara, ë miɔɔrdun, ë miɔɔrdun ë woi, ë ɣɔc ka thiin. Ë miɔɔrdiɛn ë ɣaac. Ë ɣaac miɔɔrdiɛn. Ë ɣɔc, ë ɣɔc ɣɔ̈k ëdë. Ca ɣɔc ɣɔ̈k ke bɛ̈n. Ë ndo nyɛ ɣaac yɛn. Ë yen apuɔth. Ya ɣɔc an ya lueth, an ya lueth. Ënye warɛɛk ku luel a warɛɛk ɣɔc ŋë miɔɔr. An cɔl Awany Malek. Cɔl Malek. An ka guɛl wek. Cïn din döŋ döŋ nin miɔɔr nin ŋa nyuɔ̈th kɔc. Cïn din ke thiäŋ ɣɔc. Ë yen apuɔth. Ë yen jal lec. Man, acï jal tɔ̈ kuac cök. Ë yen apuɔth. Paul Pogba. Maran. Yï lueel? Yen yïn apiɛth. Yen Aweriar County wun thɛɛr. Ee ye yïn kën Baidït Payam. Ee yï Baidït Payam, ee ye Aweriar County, ee baai ëtök. Acï wït kë yïn naŋ kɔn liu ëköölë, ka kɔc cï bɛ̈ɛ̈i. Acuku lööm ku ye këdït awai. Ku wït ayuku lueel man köölë, ayuku lueel ka buk ye këdït ku cï të yen ee dhiam thïn wun thɛɛr. Ka cïn mïthkëla ëtɛ̈ɛ̈n. Aye wɔɔk ayuku lueel wɔ cïn adhiɛɛr kɔc kuɔn ke abï dhiɛɛi ke tök. Mïth kuan Baidït acïn këde cï jal. Mïth kuan Kolnyaŋ atɔ̈. Mïth kuan Anyidi atɔ̈. Acïn mïth kuan liu. Ayen man ë wïïr apiɛth. Wɔ jɔ kuc pïïr yic man ë pïïr Makuac. Makuac man thiöök yen ke yät kööl ke ye mac. Cïn kë ger Makuac kööl. Makuac man ë kɔn kuc yen kuac ke dhïc. Kɔn raan acïn raan pɛlkë. Ka cïn raan cï liu. Bɛ̈ny Maran, Jalë acï Lual Mawut liu. Apiɛth ye Lual Mawut bï liu ëtök Jalë, ka ye Jalë ëbɛ̈n bï liu. Jalë acïn kɔc juëc liu, këde acie muɔny. Jalë aliu kɔc juëc arëët. Kɔc juëc kɛn acï ma ya rɛɛc acï ke lɔ piny. So kɔc juëc ke lɔ piny. So acïn mïth ka. Ayuk kɔc juëc acïn mïth ka, juëc arëët. Yo. Ee yen këde ë kööl ya. Kɔŋ ë cur na në kɔc. Ee yen man ë jök video jë nyaai, kɔc aa kuany. Pogba. Paul Pogba. Yïn ca ba muɔ̈th, Aruthiik Abiöŋ akë. Ake kɔc nɔŋ Agol Deŋ Macar. Ku kënë en ke manh ëdë, ku kënë wën wëlën. Ba raan raandiɛ yöŋ yööc man, kɔc ba luel man bï cɔc Ajuɔŋ ba dhuk Agol Deŋ Macar yööc. Agut raan ma ŋuɛn ca muɔ̈th, lui video share. Yen apiɛth ca lec, ca lec Pogba. Agut raan ma ŋuɛn, Anyuɔn Mawɛl Anyuat ë mɛnh Atuit. Ë raan Makuac payam. Ku ë raan ya cäŋ Mawut. Ku ka cäŋ Mawut ëköölë. Ee yen tut Mɔrpuɔɔr, acï Bor acï yen tut Mɔrpuɔɔr. Ayïn agut raan Maŋuën, ee Makuac ëköölë ke dhaŋ dïtda. Makuac ke dhaŋ dïtda bï wɔ film yic. Ana la Makuac ale wiɛr piny, ke paan Bor aca dhuöc ciëën. A tut Mɔrpuɔɔr abï wïïr kën acäŋ Mawut. Tut Mɔrpuɔɔr abï wïïr kën acäŋ Mawut. Paan Bor ë bɛ̈n panda, bï ba yuöth paan Bor. Bäk na lon tëë wek diäk ë ŋa man me referee ku bara position. Ë ŋa muk minute? Yïn muk minute. Cɔl Ayuɛn. Ayuɛn ku lëbë lɛ̈k baai, ku ca yaŋ ke kɔ̈u. Yïn kɛn jɔl Ayuɛn, yïn ke cɔl. Wa luel ke ayaŋ ko jɛ dɔ̈k röt. Ŋic darit. Ŋic darit. Darit raan, yïn ë bɛ̈nyde. Luel ba jiëlku. Lakin bï ya yaŋ ko, Yɛn dɔ̈k ayaŋ Mabor. Ayaŋ Mabor ëbɛ̈n. Ayaŋ Mabor ëbɛ̈n panda. Ayaŋ Mabor namer. Ayaŋ Mabor. Elu namer. Elu namer. Elu namer. Elu namer. Ayaŋ Mabor namer. Hey. Elu namer. Jibal. Lat. Aw, ta tuta jibal wala. Elu namer, elu namer ben medan panda. Apan Bor la cɛl panda, look video share. Ayöŋö. Ya Mabor kadït. Riɛl cɔl Ayaŋ Mabor ben medan ë kɔc daai ben. Riɛl cɔl Bor County. Ai cɔl the county of the history, what a pan Bor, Bor, Bor Town. You are very welcome. Riɛl cɔl Awerial County. Riɛl cɔl Bor County. Riɛl kɔn kënë, riɛl kuma kam riɛl ku cï riɛl le bï raan bɛ̈n aɣeer medan. Ku yïn bï bä direct. What a live riɛl cɔl Dimɛth. Yïn aa daai America, daai Australia, daai Addis Ababa. You are highly welcome. Live my brother, riɛl cɔl Ability, cɔl Nyɔk, you are highly welcome to Dimɛth. It is the second time. Yɛn ago ben medan yic tënë. Thank you so much. Riɛl cɔl Bor County. Hey, ë Nhialic Maluɛɛl. Hey, hey. Champion Makon. Baidit, Baidit. Aye, kë ba lueel kë wek baai, wek ca muɔ̈ɔ̈th. Nyin ë man thiɔ̈k. Wa, baai, ya, baai tök. Man, jam, jam, man, ke Bor County. lueel, aliau, abu jɔ biöt dhäk dït, abu liep daai daai. Aman yen ka bï jal a kɛɛr ayuda ke wan aliau. Kuɔl Makec yak yen ŋa? Kuɔl Makec, aluel nɔm, raan të nɔm cï ben wäär. Abu jɔ kuɔm Kuɔl Makec. Ku na Maŋök kor raandu? Raan cɔl Maŋök. Abï jɔ ben Majaŋ këdo. Ka nɔŋ raan bï yiëë lueel tï. Ke ka bï jär ŋin. Ke ka bï tuɛc tueŋ Maŋök. Wajir apuɔth, wajir apuɔth, wajir apuɔth, wajir apuɔth. Raan cï lueel ke raan, raan ke raan. Ee man baai, Bor County cï ben, cï laŋ adï, raan ke raan. Yan Madiria. Ya. Edin Pathuyith cï tääu, a Pathuyith. Anɔŋ aciɛk dɔ ba. Ni ba jɛr tim dɛn aya. Cïn kɔ̈u lun amir, ku nɔŋ raan dɛ̈ cïn. Agun. Pathuyith. Pathuyith. Jɔt agun ba jɛr tim dɛn aya. Toi, lɛ̈k adaw ke. Luth Amer Ayaŋ Abor. Ayaŋ Abor. Bï Luth Amer. Hey. Share the video. Kuria da biɛt. Kɔc ke Bor County abɛ̈n panda. Sub-clans or sub-communities. Baba Kurlual. Yeah, thank you so much. Like in English or? In English, yeah. Yeah, thank you so much. Most of people are asking me. Yeah, Bor County have a lot. Let me say, like, we have Baidit containing. We also have Gok, which is containing. And we have Thoth, which is a part of what we call Jalle Payam. So this is how it is categorized. And of course, sub-clan, you know, let me say we have Baidit, which Baidit consists of six sections. We have Pathuyith, and then we have Biong, we have Angakwei. Now, when we come to Jalle Payam, Jalle have Juet, have Alian, have Abodit. Come to Gok, of course, it's a wide, it's big, by the way, where there is a Kolnyang, and where there is Anyidi, where there is Makuac. Yeah, so this is In summary, like, how many payams? Five or six? Yeah, I think five. Five. We have five payams. Five. Okay. So I would like to say this is very interesting thing, by the way. Coming to Bor Town, coming to Bor. Akur, look at you share panda. Abɛ wal, abɛ yera gaga. Awar Boraka. Yen, Baidit ëbɛ̈n, Bor County ëbɛ̈n, wɔ acïn adï. Wo baai cuk muɔ̈th, wɔ yïr dɔ̈ɔ̈r, wɔ kïn ke kuan baki. So na ye kööl ëbɛ̈n wɔ jäl ŋadï, ka yuk nyiɛɛk buk ke tiaam. So wɔ la tueŋ apiɛth ɣɔn keek, wɔ bï yïr dɔ̈ɔ̈r, alir akɔr bɛ̈n manë. Na ye wɔ bï rɔt jal lir, wɔ la tueŋ apiɛth. Aman wɔ tɔ̈ wëya. Aywa. Kë luɛl kë, anɔŋ tiŋ mɔn, an ke jɔk ye door. Wek kɔc ɣɔn kɔn jam ɣɔn ë dan, an tiŋ mɔn, an ke jɔk ye door. An ke kënë bï la jɔk, ë ba lual acïn jɔk. Ë bï nyin. An ke wäl mɛn mac, an ke jɔŋ thuk. An luel piny nɔm bɛ̈n, daai ë köölë. Ee kë piɛth ka loi rɔt. Ku ɛn ke champion dhëŋ paan Jɔŋlei tëde bɛ̈n. Yen shukran. An ë tɔ̈ Mary, akɔn luɛth. An tiŋ Macar Ayɔŋ de. An ë tiŋ manhde, tiŋ bä ɣany man col. Ku an ke diɛt kur wën ye, an math kɔ̈k Amerika ke piath. Ya nyuɔ̈th adaai. Tɔ̈ la gut no, gut paan Bor bɛ̈n. Ɛn ka jɔ Mariar Ajök, ɛn ke ye lony thɔn, acie kë nɔŋ ë jɔ. Madina Arabia. Madina Nai. Aluma Kir. Share the video, guys. Hey, hey. Yïn ë gal. Ë dɛc kën. Ë dɛc ë gol alia ba gup. Hey, hey. Share the video. Share the video, guys. Akut ba lɛm la tɛn. Deŋ abï bɛ̈n, ŋɛ̈t cïn alɛm la. Yeah, your people are on video. Gura, lo video share. Gura, share the video. Acäŋ Maut. Acäŋ Maut. Hey, hey. Acäŋ Maut. Hey, hey. Acäŋ Maut. Acäŋ Maut. Hey, hey. Acïn kë wïcku medan ë jɔl ke thiaak wek kɔc ë Jonglei State. Medan ë cak thiɔ̈k yic, yak medan yak paan Mursa. Nyathuk. Ee Nyathuk. Thɔŋ. Hey. Governor bɛ̈n. Ee deputy governor bɛ̈n. Kany Deŋ dït ëbɛ̈n. Deputy governor. Kany Deŋ dït, deputy governor. Ee bɛ̈ny paan Bor ëbɛ̈n. Bɛ̈ny paan Bor ëbɛ̈n. Deputy Governor. Jonglei oyee. Jonglei oyee. Yes. Governor, press statement. Press statement. Press statement. Okay. And we have to go around. Yeah, we have to go around. Yeah. Honorable the Mayor. Press statement. Let's all focus on media. Press statement. This is commissioner. Let me take this opportunity to welcome all our visitors. This start with Commissioner of Awerial. Welcome to Bor County, Jonglei State, Bor Town. I'm here with the mayor of town, Samuel Ateny Pec. Commissioner Yuot Alier is here, Commissioner of Bor Town, Commissioner of Bor County. We have a former Deputy Governor, Mayom Riak, with us. We have all the government of Jonglei State here. Today is a peaceful cultural day where our young people are going to play peaceful, and you are welcome wherever you are around the world. These are the fruit of the peace. We want peace. We don't need war anymore. We want peace to stay. We want young people to play. We want everybody to make sure they're doing what they like and provide food to their family and security to their self and the neighbors. And this is what we want. We are looking for a very, very peaceful wrestling. And from now, I want to declare the wrestling is officially open. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Deputy Governor, I am officially open. Acan kën kë town mayor, Samuel Ateny Pec. You are highly welcome. Samuel Ateny Pec. Yalla, amuru. Yalla, wek. Ee Deputy Governor Jonglei, ee yïr paan Bor cï bï liep. Yalla. Samuel Ateny Pec, you are officially welcome to the wrestling. Yïn akuma raan daai ye daai ye kɔɔr Anyaŋ Wani. Yïn akuma raan daai ye daai. Yïn We continue with our wrestling. Deputy Governor is gone. We are welcome to Bor Town, town Akukul. We are welcome to Bor Wrestling Media, the only media bï ja yen ke cɔl right information, the only media bï luɔi ke, bï yen këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ Bor Town, bï nyuɔ̈th kë loi rɔt ke piɛth, bï nyuɔ̈th kë piɛth paan Bor Town, ku kë piɛth paan Bor Town ke kë loi rɔt mathiɔ̈kë. Ee Bor County ka yuɛ̈r. Wek kɔc bä röt jal cuɛ̈r ciëën, wek kɔc tɔ̈ Bor County. Wek kɔc tɔ̈ Bor County, Deŋ Abɔ̈, wek kɔc bä röt cuɛ̈r ciëën, wek tɔ̈ medanic. Yïn akuma raan tɔ̈ medanic, akɔɔr wek cuɔt ënɔ. Raan tɔ̈ medanic, akɔɔr wek cuɔt piny, wek cuɔt ënɔ tɔ̈ ë piny. Yïn raan tɔ̈ piny. Yïn ë cɔl Faruk, Manchester United, raan wën akuma. Yïn akuma, wek cä ke loor, wek cä ke loor bɛ̈ɛ̈i dɔ̈ɔ̈r. Wek ke nyɔŋ miɛt, president nyɔŋ miɛt, rin ë cɔl Magodo Aguro, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wek cä muɔ̈ɔ̈th, wek cä ke loor welcome. Rin ë cɔl nyɔŋ miɛt, security ë tɛ̈ɛ̈dɔ, security ë cï piɛth, security ë cï mɛr mac. Aya lor wek cä ke loor, wek cä ke loor. Wek kɔc Bor County. Wek mïth ke paan Bor na ye clear ke ka. Bamada la ira ke bol. Kwa wala yïn wala lotek officially. Aguri ye cɔl Akon, ku ye cɔl Samuel, ku ye cɔl Benyo, Greater, ku ye cɔl Town Mayor. Aya lele, guri wala cul ye tok. Wala muksul. Kure nhial ma kuye wek video share. Wek kɔc kɔ̈k daai luɔ̈kï video share mïth ke paan Bor. Wek yak lim ba video share. Yen ago yo family. Ago yo. Cor wurë. Na ye clear ka gar ke piny. Yen apiɛth arëët, raan kɔɔr namba ë nyan bɛ̈ɛ̈i dït abï kɔɔr. Abä tïŋ kë cï lueel ë Bible. Abä piŋ kë cï lueel ë Bible. Kɔc aläŋ pada. Kɔc, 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 bara, kɔc, kɔc. Kɔc, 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 bar, bar, bar. En ke kony Aliap kënë panda. Ku en ke kony dït, kɔc ke Awerial County. Kɔc yïr du yïn, yï ŋɔ̈r ŋa? Ka ban aka guɔ. Ka ban abuɔme. Ka ban abuɔme. Ka ban abuɔme. Bï ŋɔ̈r. Na ye clear ë gär piny, wek cak ke nyïm an daai ke wek. Na daai ka piɛth, ku luɛl ke wɔ daai piɛth. Na ye clear ë gär ke piny. Aliap alony raan. Yïr aŋɔ̈r panda. Cä la nyuɔ̈th wek raan lony. Yïr aŋɔ̈r panda, na ye clear ke gär ke piny. Ee Chuti Magɔt, ee Chuti Magɔt ka bï bei. Ee Mɔr Puɔr ka bï bei bei. Ee Mɔr Puɔr, ee Chuti Magɔt. Ee Chuti Magɔt. Mɔr Puɔr ka diɛl leŋ ënë panda. Ee yen. Ee Chuti Mɔr Puɔr. Ee Mɔr Puɔr. Ee Mɔr Puɔr. Ee Chuti Mɔr Puɔr ka bï bei. Ee yen abɔ̈. Ee yen abɔ̈. Anɔŋ lɔ! Anɔŋ lɔ! Anɔŋ lɔ! Anɔŋ lɔ! Mɔr Puɔr, Mɔr Puɔr. Mɔr Puɔr alony panda. riɛl ë mɔ̈r Bor ka bïk bei. Ë mɔ̈r Bor ëbɛ̈n panda. Ë mɔ̈r Bor. Ë mɔ̈r Bor. Ë cut mɔ̈r Bor. Ë mɔ̈r Bor. Ë mɔ̈r Bor. Ë clear, ku lɛ̈k, ë clear, ku lɛ̈k video share. Share the video, guys. Na clear, ke gär piny ke clear. Luɔi ke video share. Ayok lueel lɔ kɔ̈k lek. Greater Bahr el Ghazal. Wa cï dhiëëu acuk dɔm jɔ kööl Jonglei. Aye Kuɔr Puɔl luel ake tuk ëbɛ̈n. Kuɔr Puɔl ëtök. Acuk ruɔny bei. Raan cɔl Mathɔk Maliŋ Abuny. Awerial County. Greater Bahr el Ghazal. Oh. Na clear ba da ke gär ke piny, lun video share. Dong lo da panda yaŋu. Mɔ̈r Bor. Mɔ̈r Bor. Look at video share panda. Acäŋ Mau. Ee, kɔc ya cäŋ naai. Ee, kɔc ya cäŋ naai. Luɔi video share panda, luɔi video share, yök man, luɔi comment, na ye clear, luɔi comment. Abuŋ Majöŋ Akuëi Nyamɔɔth. Luɔi video share, ku na ye clear, gär piny ye clear. Media du ë cɔl ŋö nya? Bor Wrestling Media. Bor Wrestling Media. Bor Wrestling Media. Ë Luth Majuk. Ë Luth Majuk. Luth Majuk ke bɛ̈i bei panda. Cɔl Lueth Majuk. Ë Lueth Majuk. Ë Mɔr Puɔl. Look at video share. Let me see my director sharing. Manyang Maler, look video share. Yala kwa kwa dai. Mɔr Puɔl ke bɛ̈n bei baŋ. Jɔl ba luɛth ë jama muɔ̈th. Ku luɔikë video share rɔt nïn ke paan Bor. Kɔm Puɔl. Kuku Majöŋ Akuëi, luɔi video share. Yana mala. You share the video, go. MC, MC. Raan mu camera. Raan camera bɛ̈n. Raan camera bɛ̈n bï silent. Raan ɔŋ de yet. Na cïn card luɔi paan Bor, ee kë cïn card ye yen. Ku na cïn card ye yen, lak ba paan Bor looi. Ee kɔc cïn card, ku kën camera luɔi paan Bor. Ee kan luɔi tɔ̈ cï tuɔ̈c mɛn. Ee kën cï camera cï paan Bor. General. Raan ë Micou. Ha? Ë Micou jäl jäl. Telephone abï dɔm. We are not criminal in Majak. Nyuɔ̈c, nyuɔ̈c athöc. Duɔ̈kkë video share panda. Jamuɔ̈ɔ̈th mïth Unity. Cɔl Majaŋ Jök. Jamuɔ̈ɔ̈th raan cɔl Benedict Col Nyɔk. Jamuɔ̈ɔ̈th raan cɔl Epti Lual Mayɔk. Lual Macuɔp aliu. Gɔŋ ya cäŋ na ë ka bï cuar ënë. Ayïk tɔ̈. Gɔŋ ya cäŋ na ë la du goor pare nyɛn. Ë ka cï yuic. Ë la nyɛn, mɔr puɔl na mɔ. Ë ka cï a yuic nyɛn. Gɔŋ ya cäŋ na ë Wek kɔc daai Mathiok. Raan cï bɛ̈ɛ̈i bei Mathiok. Ee Cuti Magɔt. Wajam thok Mundari. Wek aa ke muɔ̈ɔ̈th we mïth ke paan Bor. Ajaŋ kɔc bï lɔ wën nyɔk agal. Raan de cï kat raan. Raan dï, raan dï, raan dï cï kat. Raan dï. Raan Medi. Medi. Raan cäŋ Sudi Salva Kiir. Cïn akandu. Yïn bï la bɛ̈n. Okay. Una wala lo, lo, lo. Mɔrpuɔr ëbɛ̈n bei kën Agul Macar. Luɔ̈ŋ video share panda. Amɔrpuɔr tɔ̈ gul. Mɔrpuɔr. Ai, cut Mɔrpuɔr kën Agul de Macar, luɔ̈ŋ video share panda. Ai. Kërɛɛc bɛ̈n atɔ̈ piɛth, nyan Amalɛ, na buŋ Majöŋ Akuëi. Kërɛɛc bɛ̈n apiɛth. Ee cut Mɔrpuɔr, kën Agul Deŋ Mabiëi. Abï telephone dɔm ë. Duŋdiɛ̈ kääc nhial cï mande, Ajöŋ Manyaŋ wa. Kɔc UNMISS abɛ̈n panda, kɔc UNMISS atɔ̈ midan ë yen. Ku kek ada yuir. Hey, hey, jɛ ke UNMISS atɔ̈. Salva Dut, Salva Dut, tak acï lëu. Tak acï lëu, tak acï lëu. Makol nyin kuɛth mɔc. Ai, Mar, ŋa de guai, Makol guai. Tut Mar Bol kana gol de Mabiöi. We ya ke ba mɔ̈ɔ̈th we kɔc daai. Ajal atiak ala wun nyɔŋ agaac. Ee Cut Mar Bol kana gol de Mabiöi. Ee Mar Bol ake bär. Kën Cut Mar. Ala tiak. Ala tiak. Ee Cut Mar Bol. Ee Cut Mar Bol. Cut Mar Bol. Oh, aca gul guai. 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 Ai. Aca gul guai. We ya ke ba mɔ̈ɔ̈th Cut Mar Bol. Ka jak ke lɔ bï ba muny muɔc diäk. Anäk raan cï raan bɛ̈n. Acï wo nɔ̈ ya. Deŋ Ayaŋ Kɔ̈u ca mɔ̈ɔ̈th. Lëkë video share. Ai video clear ke ka röt piny ke clear. Cut Mar Bol. Ka gul de Mabiöi guai. Ee, yup acala bï raan dɔm dhɔr aliu. Duɔ̈kkë video share panda. Woi live të cɔl Bor Town. Duɔ̈kkë video share. Akol de ma be yur microsecond panda. Kur Makueny ca ba muɔ̈th. Awël Nyajuɔŋ abï bei panda. Bɔ̈ny, ɣɛn ya Agul, Agul, Agul. Agul, eh. Agul, Agul. Agul. Cɔl Agul ka dï. Ee, raan dï, raan dï. Agul, bɛ̈nydï, bɛ̈nydï, bɛ̈nydï. Uncle Akim, yïn ca ba muɔ̈th. Luɔi video share. Ëma yɛn Ajuɔŋ ke bɛ̈n bei. Bɛ̈k, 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 bɛ̈k. Ëma yɛn Ajuɔŋ ke bɛ̈n bei panda. Mɛn Ajuɔŋ ë bɛ̈ɛ̈i bei. Awël ja Ajuɔŋ. Alan daai rëëth mën. Daai rëëth. Ɛn Ajuɔŋ abï bei. Awël ya Ajuɔŋ. Atɔ̈ kë thiin röt ya ciɛt ayö. Lɔ, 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 lɔ. Aja cie yuɔt ke wur awël. Share the video, mïth ke pan Bor. No, no. Yen ca yïn Awël ya Ajuɔŋ. Ë raan cï bɛ̈n ka bï guai. Can I see my viewers? How many viewers? Diamond Theo Kurma Kwe. You write them down. Write my viewers down there on my comment section. Write down my viewers now. Ku bä ke leec. Because telephone sometimes the viewers are reduced to lose out. So let current viewers now. Kurma Kwe, gär viewers piny, viewers ke tiɛɛr ke kɔc ke daai, gär ke piny tɛɛr. Kurma Kwe, gär viewers piny, please. On your comment section, gär ke piny. How many viewers die? Kuren Makuei, gär piny, gär piny, kɔc këde daai, viewers këde daai, gär piny. Water, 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 baba. Luel ade, luel ade. Nyaŋ wudia. Dual ade Masero, Marial ku dual kama. Look at video share, baba 48. Video aloi share, ane cɔl Dara Awuɔ ku dual. Share the video. Look at video share. Hey. Yen camera. Aje kɔc nyuɔ̈th, ë lɔ ku le, aje ke kɔc daai, kɔc aa muɔ̈th ëgät. Okay, yen, yen. Awɛ lose tak ya. Look at video share, Mayen Ajuɔk. Ŋa yɛn na kɔn wa lim. Wɔ tɔ̈ wën JD Minir na run JD ku yï piŋ alë ke JD tɔ̈ na jë run ya panda. Ku dual won kɔɔr, ku dual won kɔɔr dai Bor County Wrestling Fair. Yeah. We ca ke muɔth. We tɔ̈ wën JD Minir tɛ̈n ku jɔl a raan ë. Ajem ke. Ee JD Minir kënë kamera. Ee JD kënë, we ca muɔth mïth ke kɔc daai ka piɛth dɔ̈ɔ̈r. Tɔ̈ ku medan yic. Luiku peny de ciëën. Luiku peny yith kɔn luiku ciëën. Luiku la. Acï bɛ̈n dɔ̈ɔ̈r ku tɔ̈ baŋ. Awël ja juɔk. Tɔ̈ baŋ ja bɛ̈n. Ja bɛ̈n. Ee ka baŋ. Ayen na juɔk ë ca jat ke ka cï ke lök. Ayen na juɔk. Ayen na juɔk kënë Acäŋ Mawut. Manya kuac jiɛl ku duɔl arëët kaman. Kuac ajuëc ku ka cïn të luui ye. Luel ma yen Ajuɔŋ dhuŋdiɛ̈ acï ruk thok. Luel ma yen Ajuɔŋ, luel Acäŋ Mawut. Hey! Acäŋ Mawut kën ma yen Ajuɔŋ. Acäŋ Mawut kën ma yen Ajuɔŋ. Moc ma yen Ajuɔŋ. Ye moc nɔm. Laŋ apɛl aga, apɛl aga. Ka, ka. Acäŋ Mawut kën ma yen Ajuɔŋ. Hey, hey, ala tiak. Ma yen Ajuɔŋ kën Acäŋ Mawut ala tiak panda. Hey. Ala pan nyɔŋ agac. Ala pan nyɔŋ agac. Acäŋ Mawut kën ma yen Ajuɔŋ. Share the video ku na clear ke gär ke piny. Kɔc akɔ̈th thuŋ panda ma yen Ajuɔŋ kën Acäŋ Mawut. Hey. Acäŋ Mawut kën ma yen Ajuɔŋ. Acäŋ Mawut kën ma yen Ajuɔŋ. Ai clear ke gär ke piny. Oh, Acäŋ Mawut alɔ. Are you? Are you? Are you? Ake cï tïŋ panda. Aca Acäŋ Mawut kulku. Acï kulku. Hey, Acäŋ Mawut. Ala tiak thun aram. Acuɔr wur medanic. Salva two, Salva two. Hey, Acäŋ Mawut. Ma yen Ajuɔŋ kɔ̈k la piny. Acäŋ Mawut kën ma yen Ajuɔŋ. Lukë video share. Raan tɔ̈ media cök tënë raan cɔl Nyaŋ Acie. Lɔ de wɔ ŋö yu. Aca Acäŋ Mawut kulku. Acäŋ Mawut. Yen Ajuɔŋ. Acäŋ Mawut kën ma yen Ajuɔŋ. Lai clear gär piny. Ala tiak. Hey, athöndït. Aluel awec kɔc. Aba bɛ looi kun acie clear. Aba bɛ looi. Welcome, welcome. Anita, Anita Paul. Wɛ̈t ka kɔc acï ma kɔc. Big animals, ala dït athöndït ke pan Apul Lom. Athöndït. Athöndït. Athöndït ku ka kɔc. Luel awec kɔc. Luel awec kɔc, luel awec kën atɛ̈n. Luel awec kën atɛ̈n. Mer Acek yïn ca muɔ̈th ma. Acek Mawut. Kënë ma yen Ajuɔŋ Akɔc. Ëtë rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn yen ke village, ku en ke front line ni raan daai. Ku loi video share. Please share the video before yïn ke daai, can ago your family, your relatives, your friends ago ke yök. Loi ke video share. All my viewers, ku dual duɔ̈n, we yak muɔ̈th. We live të cɔl Bor Town. Village cɔl Medan Tibet. Yï lɔ rɔt man köl, ë Yuir Awerial County, kenë Bor County. Yuir ë ŋɔ̈r nhië, na yï raan piɛth bɛ̈n. Cuk dï Magɔt ë Yuir kenë Agul Deŋ Mabiɛi. Ku Agul Deŋ Mabiɛi go wïc Yuir microphone. Aman thiɔ̈kë, Awerial County, Awerial County atɔ̈ ahead of Bor County one. So, ku Yuir aŋot ke ril arëët. Kɔc ŋot ke kën Yuir ajuëc arëët. Man jam ɛn a kɔc ke röt ka ke cïn Yuir ŋɔ̈ɔ̈r. So, kɔc kɔ̈k aŋot. Wek kɔc daai ëbɛ̈n. Raan daai Juba. Raan daai baai ënë. Bɛ̈r bɛ̈r, bɛ̈r bɛ̈r. So, kën atɔ̈ thïn ya wɔ tɔ̈ Medan. Na ye raan daai Malakal. Aoi, ma. Daai pan ë cɔl, daai pan ë cɔl. Ai, cɔl. Ade. Ade. Aye raan daai pan ë cɔl Dupat. Aye raan daai pan ë cɔl Dupat, ye raan daai pan. Yara, yara, na raan yutën. Na raan cök yutën. Daai pan ë cɔl. Hey. Disability is not inability. Hey, hey. Ë raan cök duk diɛl lëŋ. Ai, yat nhial, yat nhial, yat nhial. Yat nhial, yat nhial. Lak. What? Raan ayut cök tuk manda. Wala hiu. Wɔ tɔ̈ Medan. Na ye raan daai Panyagoor, ke daai Paliau. Daai Waŋ. Daai pan ë cɔl Maar. Wɔ tɔ̈ Medan, ye raan ë cɔl Jidi. Na ye raan daai pan ë cɔl Jali, daai Kolmeri, ke daai Akuai Deŋ, ke daai Duŋaka. Ke daai pan ë cɔl Mathiaŋ, ke daai Mac Deŋ, ke daai Duŋ, ke daai Maŋgol. Wɔ tɔ̈ Medan ku ya ke ŋoot, raan daai Wɛ̈ɛ̈r Kok, raan daai Kapa, raan daai Gurgit, raan daai pan ë cɔl, raan daai pan ë cɔl Anyidi, ka daai pan ë cɔl Janwei, ke cɔl Anyidi mene. I'm going to bring power bank. I'm going to bring power bank. We are welcome. Kɔc aa luel adaai ka piɛth. Wek tɔ̈ wën raan ë cɔl Jidi Minir. Raan ë cɔl Mɔr Ager ë la bɛ̈n ë dï power bank, ë luel an dï power bank, ku lɔ̈ŋ ë wën ë Jidi Minir ë wek. Yen minit ayɔ̈k la minit. Wek ya ke muɔ̈th wedhie. Raan daai të dun daai ya muɔ̈th. Raan daai pan ë cɔl pan Makedhia. Ka ye raan daai pan ë cɔl, raan daai Gak Yom, raan daai Wun Cuei, raan daai pan ë cɔl Thɔn Awai, raan daai Muɔldɔɔr, raan daai pan nou. Wek tɔ̈ wën cï dï. Wek fɛn ke Ayaŋ Mabor Malek. Madiŋ Bor ka tɔ̈ wɔ. Lë na mer ë bɔ̈ nɔŋ tuany ka cï bï yïr. But next time. Bor ka raan daai Malual Cä ke hotel ka ye raan daai pan ë cɔl Malek ka daai pan ë cɔl pan Bandia. Ka daai pan ë cɔl. Ka daai pan ë cɔl Koi. Ka daai Pariak yïn ya muɔ̈th. Wo ca bɛ̈n baba. Welcome. Thank you very much. Oh, siko. Gul Machar, Gul Machar, Gul Machar. Cuat piny kam, kam. Wa acäŋ mawut. Jɔ kïr nɔm ke bɛ̈ɛ̈i piny. Ajɔŋ kïr nɔm, ajɔŋ ka cam, ka ca juɔk aban. Ee cɔl raan ku gël. Akol Agɔk kën Ajɔŋ Kïr Nɔm, luɔikë video share panda. Akol Agɔk kën Ajɔŋ Kïr Nɔm. Jɔŋ Kïr Nɔm kën Akol Agɔk. Seven. Akol Agɔk. Luɔikë video share panda. Kën wo bï jam. Luɔikë video share, we mïth ke paan Bor, we yakë ba muɔ̈th. Mayen Ajuɔŋ. Ee kɔc ke nu Acäŋ Mawut. Ku raan cï bɛ̈ɛ̈i bei Mathiökë. Ajɔŋ Kïr Nɔm ke bɛ̈ɛ̈i bei. Aya Jɔŋ Kïr Nɔm ke bɛ̈ɛ̈i bei wɛ̈tkë. Ajɔŋ Kïr Nɔm ke bɛ̈n bei. Ajuɔŋ ke bɛ̈n. Nhial Maluɛth ë dhunɔm. Wɔ tɔ̈ wën JD Minir. Wek tɔ̈ wën raan ë cɔl JD Minir ku jɔl a raan ë cɔl Nyaŋ. Raan dɛny thii. Hey, ku dɛny thii atɔ̈ panda. Aja. Gäräŋ. Jaŋ Gäräŋ Atan Thɔn ku baai ëbɛ̈n. Wek aa ke ba athiɛɛnda guaadït, man yen ë kɔc wël thïn. Wun aya bï ke Acie, acie, na kɔc abɛ̈i wek. Acie, acie. Yeŋö cï diäär kɔc aa lony, ku la wïc diäär ke lony wäär? Diäär ku yeŋö cï ke kɔc aa lony? Diäär. Aguya. Kɔc ke diäär ke dhano. Hey, welcome back. Wek bɛ̈n network cï kɔc jäl ë jɔt man. Network Bor piɔ̈u arëët. Network Bor piɔ̈u arëët. Bene kɔc luɔi mɔc. Lɔr MTN. Na mer ma tiang da kudu be. Share the video, share the video. Ajak Makuɔt. Ajak Makuɔt, sura, sura. Welele, thɔn guai thɔn, welele, thɔn guai thɔn, welele, thɔn guai thɔn. Wɛ̈t tɔ̈ medanic, wɛ̈t tɔ̈ wën ë GD. Network kek looi ka ken, network ke turi Japan. Nhialic. Share the video, Deŋ abï tuɔi panda. Dak yut ca wat. La guar kene di. Kɔl agɔk ë panda. Ya Kɔl Agɔk ya mɔny aŋakun. Akɔl Agɔk piny nɔm. Akol agɔk piny nɔm. Akuac ëbɛ̈n kënë adhuk. Kɔc yökë kɔc, yökë kɔc, aa police yökë kɔc. Akol Agɔk kën Ajök Kïn nɔm. Garaŋ Abui Nyaŋ, yïn ca ba muɔ̈th tak. Akol Agɔk kën Ajök Kïn nɔm. Akol Agɔk kën Ajök Kïn nɔm. Kɔc daai we yakë ba muɔ̈th. Ajök Kïn nɔm kën Akol Agɔk piny nɔm. Akol Agɔk ake pär kën Ajök Kïn nɔm. Asupär aköthic. Akol Agɔk kën Ajök Kïn nɔm panda. Akol Agɔk kën Ajök Kïn nɔm. Akol piny nɔm kën Ajök Kïn nɔm. Akol Agɔk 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 kën Ajök Kïn nɔm ake pär. Akol piny nɔm kën Ajök Kïn nɔm. Akol Agɔk kën Ajök Kïn nɔm. Hey, ala tiak. Akol piny nɔm. Akol Agɔk kën Ajök Kïn nɔm. Ajuɔŋ lɔ piny. Hey. Akol piny nɔm ë mɛnh Bor County. Ku Ajök Kïn nɔm ë mɛnh Aliap. Raan Awerial County. Awerial 1, Bor County 0. Akol Agɔk ala piny. Muk wä nhïm acäŋ ma wut ë lut rok. Hey, hey, hey. Akol Agɔk kën Ajök Kïn nɔm. Thun arë thɔɔr. Hey. Thun ajayu. Hey, dï raan yu. Oi Malik. Thaba tu jarat. Akol Agɔk kën Ajök Kïn nɔm. Aca Akol Agɔk cï tïŋ cin. Ku thɛɛr, oho, kɔm dië cuk. Akol Agɔk tɔ nyin piny panda. Aya lok aya oi. Akol Agɔk kën Ajök Kïn nɔm. Akol Agɔk ë du minute 1. Akol Agɔk kën Ajök Kïn nɔm. Akol piny nɔm. Museveni. Akɔc, akɔc, akɔc. Riŋ Mabusu. Riŋ Mabusu aca ba muɔ̈th. Garaŋ Abui Nyaŋ ca ba muɔ̈th. Riŋ Mabusa. Luɔi video, luɔi share. Share the video. I'm using this. You have the cable. You have the cable. Luel minute akën thök. Luel Nhial Majɔŋ Nhial, luel minute akën thök, minute acïn thök. 3 minutes, 3 minutes akor. Wala minute aye kueer, kɔc ku bara pii bala ka jɔ gɔl. Ake kueth ka ku baŋ, ku kɔc ke baŋ. Apiɛth kɔc ka bï yïn yök kɔc ke baŋ. Ye lu Sudan. Wek kɔc tɔ̈ baŋ abï yïn yök kɔc ke. Yes, Irene Oduto, yen aya minute ke ya, minute ke 3. Yurë lɔ, yurë cath apiɛth, alir acath. Yurë acath apiɛth. Okay, yïn mïth lɔ ka bɛ̈n, lɔ ka bï daai tënë yïn wɔ ke. Aŋa kueth, ŋö ke kueth pe ku wan kënë. Yïn Makuën Akec bɛ̈n. Makuën Akec ke bɛ̈n. Ee Makuën Akec ya bɛ̈n, yen ke cï bɛ̈n. Makuën Akec ye man pan cɔl bai. Police ka, police ka man mɔc, police ka bï kɔc ke cɔu mɔc. Raan gɛ̈k bï police cɔu, yer ko. Police bï raan gɛ̈k kac kɔc kɔ̈th bï cɔu. Salva Kiir, le police bï raan gɛ̈k tɔ̈ kɔc kɔ̈th bï cɔu. Makuën Akec acï Makuën Akec. Makuën Akec. Ee Makuën Akec. Ee Makuën Akec. Ee Makuën Akec. Adï na liap. Adï na liap. Ee din tïn, ee din. Ee din aliap ku ke Bor ka tëu. Ee ye raan ë cɔl Bol Abraham. Yïn akäc ke cɔl 1-0. Ku tïŋ agɔn acuɔth ë raan ë cɔl Agul Macädït acï kuai. Raan ë cɔl Acäm Mawut ë kɔc. Raan ë cɔl Acäŋ Mawut ë kɔc kën raan ë cɔl Mayen Acuɔɔk. Ku raan ë cɔl Abɔl Agɔk piny nɔm le Manyoor go kɔc kën raan ë cɔl Ajuɔŋ. Hey, hey. Acɔl Ajuɔŋ bebe. Yen ke bɛ̈n mɛn cɔk. Cɔl Ajuɔŋ aciëk. Acɔl Ajuɔŋ bebe. Makuën Akec kenë Cɔc Ajuɔŋ. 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 Duɔ̈kkë video share panda, Makuën Akec kenë Cɔc Ajuɔŋ. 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 Makuën kek kën panda. Wa yï, wa yï piɔ̈u. Kën cɔl Ayuɔ̈k. Wa yï piɔ̈u. Wɔ tɔ̈ medan yic pan ye cɔl Madiŋ Bor. Yen ka tɔ̈ wɔ thïn wën raan cɔl George Ajɔŋ Aciëk. Jɔl a raan cɔl Makuën Akek, raan cɔl Baidït. Kuën Akek en cɔl Ajuɔ̈k. Ku na ye clear ke gärkë piny. Amen, kɔŋ Acɔl. Amen, kɔŋ Acɔl. Adiŋ aŋe naŋ nu. Pan Bor ë nɔm liääp. Acak ŋiɛɛt acï raan ë yen cɔl Ajuɔ̈k. Ke päär ë tɔ̈ ke karan, na ca raan du bɛ̈n bɛ̈n ka cï ber thun nɔm. Ama Kuën Akek yen cɔl Ajuɔ̈k. Ku na ye yïn ke cɔl Ajuɔ̈k bu yen ŋa? Ku thoŋdu laar. Na yïn kë cɔl Ajuɔ̈ŋ, bï yen ŋa? Ku na ke yen cɔl Ajuɔ̈ŋ. Arakan cï sirkal. Aca Arakan abëi. Aca Arakan abï, ca Arakan abï. We duö piŋ. Madiŋ. Bɛ̈ny Madiŋ, we duö piŋ. Ca Arakan fi shirkat abï. Eh? Eeŋa yuɛ̈r ke ye manë? Aŋuɛ̈n ca ja ben tuk, eeŋa kɔc looi manë? Awer Akɔc, Awer Akɔc. Ala tiak, Makuën Akek cɔc. Ala tiak. Oh, cï thor. Oh, kuany Makuën, Makuën guai. Makuën Akek guai. Makuën Akek guai. Ë Makuën cï guai. Akuma pan Bor ë wok. Anyanya ë wok. Akuma pan Bor ë wok. Akuma pan Bor ë wok. Ayaŋ acï nhial, wɛ̈t Buɔɔr jël. Oh, Nuɛɛr Panga. Panga ka waka. Ala Buɔɔr ai Nuɛɛr Panga. Wala Aliɛɛr Jumror. Kena bala. Celebration continues. Ka pol medan, cak jël medan. Ayen, kɔc cïn kak yï bɛ̈n cɔk lɔ nyuc. Raan cïn kak yï bɛ̈n cɔk lɔ nyuc piny. Ku cak ke guar mothoni, ku lek nyuc mothoni nïm. Jɔc Ajuɔŋ, Makuën Akec ë Guac. Tuti Marpɔ̈r. Tuti Marpɔ̈r. Tuti Marpɔ̈r. Aguel de wajadi Guac. How's it going? Ah, good man. Hey, who won? Huh? The two guys, who won? The other guy from Warrior. Oh. Actually, Yeah. But ayen lueel wun. Arakat fi shirkat ke bebe. Ca Arakat. Madiŋ. David Mach. John Alir Lek. Wek aa ke ba muɔ̈th. Wek video de share. Ku raan cï bebe man thiɔ̈k. I got second camera. I don't want it. Then I'm doing this. I'll take another one. So, no. Shit. Arakat fi shirkat. This cable is not okay. Something get okay. Hey, alo, alo, alo. Alo. Ca Arakat. Ca Arakat kën dëŋic Parac. Ca Arakat kën Awec Magak. Brother, it's not working. Ë jäl, ë ba jäl. Acï lui. Ca Arakat. Ɣɔn kɔc wïc ayum ɣɔn raandiɛ̈. Raan ë kat, raan Jɔŋlei, në media Jɔŋlei. Director of Bor Social Media, Jabab Bor. Anyaŋ Malek. Kan kua kula loya. Kan kua raan ke rɛ̈ɛ̈r piny dït. La clear ke kar ke piny. Ha? La clear ke kar ke piny pan Bor. Deŋic, deŋic pan ai war yuɛr ke Ayaŋ Mabor, ca Ayaŋ Mabor kuany. En ka yuɛr ke ca war akan Madiŋ. Ca war akan, arakat fi shirkat. Lake State anɔŋ 2. Kɔc pan Bor anɔŋ 0. Wek kɔc Bor social media, wek yak ba muɔ̈th. Ca war akan Mathiökë. Ee yen deŋic parac. Ajala wun nyɔŋ agany. Awai Magak. Arakat fi shirkat, Awai Magak. Salatu jak jor le. Cara kala ke jili, jak jili. Cara kar kena Awai Magak. La clear ke kar piny. Ala tiak. Cara kat. La clear ke kar piny. Cara kar ke deŋic parac. Cara kar kena Awai Magak. Awai Magak lɔ. Hey, cuɔr, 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 cuɔr. Cuɔr, cuɔr. Hey, cuɔr, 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 cuɔr. Harakat fi Shirkat. Yura 2-0, Miss MCDC. Bor County anɔŋ 0. Kɔrial nɔŋ 2. Cɔc Ajuɔŋ. Kɔc kuan. Dui loi ka bï wei. Adui loi. Adui loi ka bï. Share the video panda. MC Coco Dizzy, live in Juba City. Ita ma ba radio. Loi video share. Acï lueel welcome pan Bor. Wek yïr rɛɛc 2-0 Mathioko. Awerial County 2. Ee yen apiɛth arëët ka ye kut ayuɔ̈ɔ̈r. Okay. Yen nyan acï telephone number diɛ. Yen aje cɔl Nyuɔɔr County. Ee gɔl 09. Okay. Ee gɔl ke cɔl 09. Ye la 2999. Ye la 1424. 1424. Yen ke phone number diɛ kënë 09999 1424. Ku cïn aa raan kɔɔr M-Pesa number ka tɔ̈ ya tɛ̈n, nɔŋ en bï riɛl kɔɔr ba miɔɔc jam. Ke ka tɔ̈ thïn tɛ̈n. Ke ka lëu bï kuɛn nïn ba den. Wɔ tɔ̈ medan yic ku. Cak muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc ke Jonglei, Governor. Awerial County, aywa. Wïdun alɔ piɛth. Ɣɛn abï kɔ̈k akuma bä bɛ̈n ku la ke looi. Wek bä ke waan wën commissioners kerou, lɔk wït pol ë piath, yen ë kë kaar, lak tueŋ ya. Thank you. God bless you. Okay, yen cï governor cï guɔ bɛ̈n. Ko ka kuma anuan bï ka kuma aloi. Hello. Hey, baba. Ayaŋ, ayaŋ, ala tueŋ apiɛth Awerial, Awerial, wek Bor acï ke guai 2-0. Ja muɔ̈th arëët baba. So, dai bana. So, ka ŋic acäŋ na ye bɛ̈n. Diäär diktor. Diktor ë bɛ̈n bei. Doctor bita Rasta Yau de Jitu. Mo Denji ye bɛ̈n. Ka ŋic acäŋ na ye bɛ̈n bei. Cä muɔ̈th arëët mɛn ye run, cä muɔ̈th arëët kuat bɛ̈n. Ee yen update baba, ka cï 2-0 in favor of Awerial County. Ee yen welcome. Ee Deny Acäŋ, ee Deny Ajïth ke bɛ̈n bei ku jël a raan ë cɔl Kɔŋ Ŋic Acäŋ. Kɔŋ yen aluko fare, gainge. Kɔŋ ye la Monik nyan. Kɔŋ ya cïŋ nai. Kɔŋ ya cïŋ nai. Kɔŋ ya cïŋ nai. Coronavirus. Abï jɔ nhial. Abï jɔ nhial. Bro, lock it, lock it, lock it. Madiŋ na ye clear ka kar ke piny. Na ye clear ka kar ke piny, wo kɔc paan Bor. Na ye clear ka kar ke piny. Na ye clear ka kar ke piny, wo lɔ video share. Kur, Kur Makuei, update me about my viewers. Gar viewers cï piny Kur Makuei. Ku loi video share. Yen apiɛth Madiŋ. Madiŋ aŋen aŋö. Ca leec. Look video share. Look, you know, What a feeling when I Majolo. Hey, Majolo. What a one kït ye cɔl Majolo, Majolo ŋö baai ka. Majolo. Ba nyin ba wel camera ba baai muɔ̈th alë. Majolo acï ŋɔt acï yuiir yen ka cïn yuiir wek wɛ̈t kën. Yen ke kënë nhial. Share the video, Majolo muɔ̈th ka yuiir. Ë Majolo kënë panda, cï ŋɔt acï yuiir. Yen ka cïn daai. Cï ŋɔt acï nɔm nhial wek wɛ̈t kën. Yen apath. Makuei Madiɔp ko. Okay. Share the video, wek ca ba leec. Share the video, share the video. Senior, senior, share the video. Cuk rïïr ka na cï tuɔ̈c ya kë rɔt looi. Ee raan ë cɔl Jamal Hussein, ke raan ye raan ë cɔl Atuk Malok. Share the video, share the video. Senior Jaba Mot, the director of Bor Civic Media, Jaba Mot. Yïn la tueŋ apiɛth. Agul Deng Machar. Acï Cut Makɔl cï yuëër Mɔrpuɔr. Cɔc Ajuɔŋ ë Makuën Akec ë guai. 4-0. Awerial County 2. Acï Mali bɛ̈ɛ̈i bei panda. Cï Mali. Kɔc ke jam, kɔc ka wïc nyuc tï, ka liɛp lɔ yï ke nyuc kɔc kuɔn nɛ̈r. Cï Mali. Yup, weke. Raan ë cɔl Jima Alith, yen ke bɛ̈n bei, Jima ya röt toor ke bïïr mɛn Mathiaŋ. Yen ke cï bɛ̈n bei. Jima Alith. Adu looi kën Jima Alith. Na ye clear ke gär ke piny, ku na daai ke, ke gär ke piny. Jima Alith. Raan ë cɔl Adut Loi, ë cɔl Akun Nyaŋ, yen ke cï ŋalëm. Jima Alith kën Adut Loi. Acï Jima thɔɔr. Hey, hey, Jima! Adut Loi yɔŋ. Acï Jima Alith tɔ̈ nhial piny. Ya nɔŋ cï ba bɛ̈n. Adut Loi. Cɔl Adut Loi. Ilo nɔŋ run kedï? Raan ë meth. Nɔŋ 20. Nɔŋ 27. Ŋa kënë? Raan. No, Jima cï nɔŋ 27. Anɔŋ 22 years. Hä? 22. Dawudia, dawa, dawa, Dawudia, dawa, Dawudia, Dawudia. Jima Alith kën Adut Loi. Yen adu looi. Akɔc, akɔc, akɔc. Akɔc, Imali, akɔc. Alë aliap ke 2-0. Jimalith, kën adu looi akɔc. So far, kɔc ke dhïc dhïc ayuic. Arëk aloni mïth tak ma yith tïŋ. Mɛn ja yith. Ino jama nɔŋ. La mɛth in ja yith. Mar ino ne jama nɔŋ. Kun ke thero. Yen ma kueni shirit de yen apiɛth. Akɔn 94. Airino. Ca muɔ̈th pan Rumbek, muɔ̈th mïth kuɔn ke Rumbek ka. Muɔ̈th mïth ke Rumbek, we ya muɔ̈th piɛth kulu ku ŋɛk cï raan kuëër yen. We ya muɔ̈th kɔc kuɔn ke Rumbek. Kɔc kuɔn ke pan. Oi, so Mariar. Kɔc pan cɔl Tuc. Ca muɔ̈th raandiɛ. Kɔc daai gɔŋ arɔr ka. Keep sharing the page. Keep the ba muɔ̈th. Cɔl Piny Mayardit. Bï la kuar. Pan cɔl Malual Akon, pan tɔŋ ŋɔɔk. Kɔc daai abiɛm në muɔi ake muɔ̈th. Kɔc daai amuɔ̈th, pan cɔl Ë 6-6 from both sides. Acïn jël abï, acïn jël abï, anyuɔ̈th ë bï ye cï raan yöör ë lɔl. Cï Makuëi. Bï dhuk la. Ë bï dhuk la, Makuëi. Makuëi Matuɔm. Dɛ̈ŋkën aca ja thök lɔ ya wok kɔc. Dɛ̈ŋkën alɔ ke thök. Yen a lɔ ke luɛl man le ja wany lɔ ke lui rɔt. Yen lɔ ke lë. Yen lɔ ke lë, kën aa lɔ ke lë. Wek video share panda. Ë kur Bol ke bɛ̈ɛ̈i bei. Bai pan acï. Jɔl a dhöl de wën. Ëla kama ku bai kɔ̈k kuac akï. Agolë ku kuai ri. Ha? Agolë ku kuai lɔ kuai mini diak dhadu. Ni lɔ kï raan dɔm cin. Yen ë riɔ̈c. Rin second. Ayup alë ku thɔ̈r cuk alë ku wïk. Ë riɔ̈ɔ̈c. Ye wëi kuɔny wïr akënë yïn ë wär thou ya. Wär ake wën wuɔ̈r bän dït. Wɛ̈ɛ̈r dït kou. Ciɛn kuac bɛ̈ bei karac. Ha? Kuac ë kɔc gël. Kuac ë kɔc gël. Ha? Kuac ë kɔc gël. Kuac bɛ̈ bei karac. Ë cï wiɛ̈r ŋa kuac. Wiɛ̈r kuac ŋa raan. Cï wiɛ̈r lë cï kuɔt. Ë yen aa. Ai, cak bɛ rac, cak bɛ kuɔt. Ama jöŋ riŋ bɛ̈ bei. Ama jöŋ riŋ bɛ̈ bei. Jöŋ riŋ abï rɛ̈n baŋ nyin. Kurbol. Jöŋ riŋ Kurbol Manyelith. Kurbol Manyelith. Ani ni kɔc gël. Ai clear ke kar ke piny. Ë lak, lak, lak. Ë lak, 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 lak. Ë, kɔc ke bï rɛ̈ŋ, kɔc ke kuɔl kɔc juëc wek. Anɔŋ kɔc röt kuɔl, ë. Kurbol ke Majöŋ Riŋ. Dawa. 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 Kurbol kën adu loi. Dawa. Kurbol kën Majöŋ Riŋ, sorry. Dawa. Dawa. Kurbol kën Majöŋ Riŋ. Manyelith. Adama. Dawa. Kura lɔ. No. Kura cï lɔ. Dawa. Ë muɔ̈c yeth. Ë nɔm ke kɔn pil. Muɔ̈c yeth den. Adawa, dawa. Manyelith. Awuɔ̈c tueŋ. Thalba du, thalba Akɔc panda. Ku we Majöŋ Riŋ Akɔc. Akɔc, Akɔc. Akɔc, Akɔc, Akɔc. Hey. Ë pac. Ë pac ŋa de? Ë jɔ wu. Pac ŋa de dur, pac ŋa. Pac Majuk ba ta. Pac Majuk. Majuk Riŋ ke Mathiok kai ke Kurbol Manyaŋ. Pac Majuk, Pac Majuk abɛ̈ɛ̈i bei. An Bor County, kɔc Bor County, Pac Majuk cï bɛ̈ɛ̈i bei panda. Wek video share, wek yak muɔ̈th. Akɔl ë ruɛl arëët. So far, ku ka kɔc dhorou ka yïn. Kɔc ke dhorou ka yïn so far. Seven from this side, seven from that side. Five draws, two wins. Pac Majuk. Lon Anya. Lon Anya. Pac Majuk, Lon Anya. Rɛt. Wä Lual Deŋ Mawut. Yïn ca ba muɔ̈th raan tɔ̈ kamera cuk man raan tɔ̈ Nyaŋ Acie. Kɔc cï yïr Mathiok, seven from this side, seven from the other side. Wä nɔŋ ke cɔl five draws. Wä nɔŋ ke cɔl two wins. Two wins ke, ee raan cɔl Cɔc Ajuɔŋ, ke Makuën Akec ë Guac. Ku jɔl a raan cɔl Cudi Makɔt. Agul Deŋ Mabiɛc cï Guac. So yen ke ke loi rɔt Mathiok. The rest, Cawar Akat, ë lu draw kenë Deŋ Parac. Kurbol, ë lu draw kenë Majuk Riŋ. Acieŋ Mawut, ë lu draw kenë Ajɔŋ Kenɔm. So far, yïr ë 2-0. Ku jɔl a five draw. Yen ke ke loi rɔt kënë. Wol Dodot ka cï bɛ̈ɛ̈i bei. Ke wër ka liap. Number 8, ke Wol Dodot. Wol Dodot, number 8. Wol Dodot ë bɛ̈ɛ̈i bei. Wol Dodot. Ee raan ye cɔl ku kuɛn akɔl alith yïn ya muɔ̈th raandiɛ. Të dɛ en thïn daai baai. Yïn ya ba muɔ̈th ɣön kɔc daai ke nïn baai tɛ̈n. Agut raan yïn ya ba muɔ̈th Anyuan Mawɛl Anyuan. Anyuan Mawɛl Anyuan, na tɔ̈ raan yï luɔi comment. Na tɔ̈ raan yï luɔi comment, ku gär piny ë clear ka cie clear. Maŋuɛn Anyuan Mawɛl Anyuan. Ë Wol Dodot. Wol Dodot. Kënë Pac Majuk, Lon Aja. Wol Dodot, kënë Pac Majuk. Raan bɔ̈ tïc, aya ke jai dït rɔt ya. Majur Agut Riar atɔ̈ line, brother. Yen abën bei man. Majur Agut Riar. Na ba yen ŋɛ̈r ku Majur Ayuel atɔ̈ dhël. Na ye clear ka kar ke piny. Wol Dodot kën Pany Majuk. Wol Dodot kën Pany Majuk. Wol Dodot ë raan Awerial County. Pany Majuk ë raan Bor County. Kolnyaŋ Payam. Wol Dodot. Wol Dodot. Oh, kɔc Pany Majuk. Yïk lɔc jɔt, wai lɔc jɔt. Jɔt. Ë kɔc ke la riɛt ke. Raan ye piɔ̈u bol. Ë? Ke la bol. Ë ke kër yïn raan piɔ̈u min kënë. Macolo. Ë? Ai raan piɔ̈u meth nɛn. Ë dï jënë nɔ̈k. Cï la muk. Ë? Ë? Agut cï ke jiɛm kony në anything gɔn në jënë ya. Ŋadi pany. Ë le cin bɛ̈n bɛ gɔl thïn. Bar thïn ya. Jɔk Awur ke bɛ̈n bei. Ma cieŋ boi bï pïr. A Jɔk Awur bɛ̈n bei. Ayuɔm atën ka mai kɔc acuk rak acuk ric ric acuk ric ric. Ayuɔm adhuk. Party. Number 9. Nyan Madï Riɛc ala bɛ̈n. Yïn man ë 2-0. Aliap anɔŋ 2, ku Bor anɔŋ 0. So far, aba ke dhoŋuan ŋa. Jɔk Awur ka cï bɛ̈n bei panda. Yen apiɛth. Yen apiɛth, ya ba muɔ̈ɔ̈th nyan Awal. Nyan Madï Riɛc ya ba muɔ̈ɔ̈th. Ku na Bor ë kuany thɛɛr aŋuan, kuɛɛc ka cï tääu thïn. Ayen döŋ wei, döŋ wei, yïn ba update baba. Döŋ wei, döŋ wei, yïn ba update. Lakes State weye! Lakes State weye! Awerial County weye! Awerial County weye! Jonglei weye! Jonglei weye! Raan ë jäl dɔ̈k kɔc Jonglei bï dɔ̈ɔ̈r bï kënë Awerial County raan cï kaŋ moc cök. Kakë ya moc cök ëbɛ̈n acï rɛ̈ɛ̈r jäl bï nyïïn moc cök. Ayol, yïn aŋa? Ke ka ka yïn ke ya looi ëbɛ̈n. Ye ŋun ë nak nhial. Ë ɣɔr du ku bï jal du ku jal du. Wɔ tɔ̈ medani. Wɔ tɔ̈ medani ku we ya ke muɔ̈th, ya luel aku dual duɔ̈n salam aleikum. Ya Rabbi tegil, min na kɔ̈k. We ya ke ba muɔ̈th ba na kɔl ë ruɛɛr arëtic. Ku Mathiɔ̈k raan cï bɛ̈ɛ̈i bei. Ee jɔk awur. Jɔk awur ke bɛ̈ɛ̈i bei Mathiɔ̈k. Ku wɔ dït kɔc Awerial County bï raan bɛ̈ɛ̈i bei. Wɔ nɔŋ kë cɔl six draws. Wɔ nɔŋ kë cɔl two wins. So yïn ë 2-0. Acï bɛ̈ɛ̈i, raan acï bɛ̈ɛ̈i, ŋa cï bɛ̈ɛ̈i ŋɔn? Abuna Bor bɛ̈ɛ̈i. Abuna Bor kën jɔk awur panda. Abuna Bor kën jɔk awur. Abuna Bor. Amatiam, Ajokon. Abuna Bor. Abuna Bor panda. Abuna Bor kën jɔk awur. Yen ke raan number 9 yak tïŋ cï bɛ̈n piny. Wek kun Akur raan ke cɔl Awerial County pan cɔl Bur Payam. Wek ke cɔl jɔ wur ë mɛnh pan Bor County pan cɔl Anyidi Payam. Yen ke wo kɔn aa ke ye clear. Wek ke ye cɔl BBC awo kual Juba. Abuna Apuɔr. Wek ke ye cɔl Awany Thɔn, aa cɔl Jacob Akany Dual. Abuna Apuɔr Makir. Jɔk Awur ke raan cɔl Abuna Apuɔr Makir. Jɔk Awur ke Abuna Apuɔr. Abuna Apuɔr Makir ke raan cɔl Jɔk Awur. Wur Macök. Abuna Apuɔr ke raan cɔl Jɔk Awur. Wek kɔc daai le nïn ë man ye clear. Good, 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 good. Abuna Apuɔr Makir ke raan cɔl. Ala tiak. Abuna Apuɔr ke Jɔk Awur. Ala tiak. Abuna Apuɔr Makir ke raan cɔl Jɔk Awur. Kɔɔr bï la piny. Wun Macök. Wun Jɔk Awur aa kɔc cök ëbɛ̈n. Atir bä yen akɔɔr bï yen bäny Macök. Abuna Apuɔr ke Jɔk Awur. Abuna Apuɔr Makir. Ke raan cɔl Jɔk Awur, aluel ke cɔl Awerial County, ku luel ke Bor County. Luel ku luk Payam, kën ke cɔl Anyidi Payam. Ë Jɔk Awur kën. Arëdɔ panda. Ë Jɔk Awur. Kën Abuna Apuɔr. Nyïïr ajël dï loi tï. Amɛ̈ŋ mɛ̈ŋ rac. Athön wur ka yök. Jɔk Awur ke raan cɔl Bun Makir ku wek kɔc daai ë kul. Acï ayök. Olo, Abuna Apuɔr alo. Jɔk Awur guai. Jɔk Awur guai. Nyïïr ka liap, bak, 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 nyïïr, nyïïr. Nyïïr ka liap, nyïïr ka liap, bak, bak. Ai, luel raandiɛ. Raandiɛ ai lɛ kɔc luel. Yïn le kɔc dï? Kɔc ba lɛ̈k kɔc Jonglei yï se. Kɔc Bor County, a kɔc Bor County yuɛ̈r ke yï. Bor County ba lɛ̈k kek daai ë dɔ̈ɔ̈r. Yen. Acɔl naŋ ka thiëëc loi röt yï duɔ̈k puɔth ë riääk. Yen abor. Akɔr ba daai ka loi rem kek. Yen abor. Awerial County, ku ja Bor County. Ane Bor duɔrɛ. Luɔi jɛc mobilize bï kɔc ke yuk. Majur Ayuen ke bɛ̈ɛ̈i bei panda. Wut ŋiɛn jɛn jäl ca guai raan man acï raan de cï jäl cuɔp bɛ guai. Mïth acä paan Bor. Ë ya kɔc yuk wä police, yuɔp kɔc ya yuɔp ke. Ya jël ke yuk kɔc ke man yuɔp ke. Kek dhano kɔc bï ba yïr yök, ke ɣan kɔc Bor County dhano. Ke bɛ̈n mɛn dan yïn ëbɛ̈n. Ë ya kɔc la yur, yur thɔn ya ka mum, yup ke, yup ke. Ayur yök, ayur yök, kalas. Ayur yök, ayur yök. Yur ë riak. Wek acï yur. Acï kɔc ke yur, acï kɔc ke yur. Ya cï wek kɔc yum ënë panda. Ya Bor Acuɛi. Ya Bor Acuɛi ke bɛ̈n bei yen ke cï yen ke Bor Acuɛi. Bor Acuɛi, Bor Acuɛi. RPG kënë Bor Acuɛi. Kɔŋ Kuɔl Maduk dɔ̈ɔ̈r ë thii. Yen wïïr yɔ̈ɔ̈k abac, kek abac, kek ariɔ̈ɔ̈k yï. Kek apɛl ëmën kek cï lɔ acï. Ë kɔn bï ke lɔ. Yïn dhal akɔ̈ bï Bor yɔ̈ɔ̈k, ke ya bɛ̈n medan kë kɛ̈kë. Bï miɔ̈k ke guɔ. Bï Bor nhiaar kërac yɔ̈ɔ̈k. Dɔm, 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 dɔm. Oh, mama ka dɔ̈k guai. Mama ka dɔ̈k guai. Abu bar jala ben. Lɔr abï jäl, kɔn jäl, lɔr abï jäl. Awe bä ke guai, guai, kɔc bä yïr yök, yen alë ake kuany ken. Ake kuany ken, kɔc bï yïr yök. Yïn, ee kë ke cï nyuc piny adï, ca jäl. Kë ke cï nyuc piny adï, ca jäl. Medan aguar panda. Agut yar ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ë, nɔn da riɛl, Mathiaŋ da kuadït. Medan aguaric, Madiŋdït. Madiŋ aŋɛn aŋö, medan aguaric. Bor akɔ̈ bï yïr yök abën medan ke juëc. Ku ka ya kuac ke yïr man ë 3-0. Acie, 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 acie. Kan ke jam ku ba la bɛ̈n. Ajur Ayuën ka tɔ̈ puɔ̈r man thiɔ̈kë. Kek acï regulation, acï ke lu follow, by the way. Juloi, Juloi, jal, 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 medan. Jal bilai. Ëmɔ tuɔt bï raan. Bï raan ke ye cɔl Turi. Daniel Wɛ̈ɛ̈r Kual. Kën ye bɛ̈n bei në Samuel Kuar Ŋaai. Kën ye bɛ̈n bei ëtɔ̈. Abur Acuɛi kenë Majur Ayuën man thiɔ̈k aka bï ala yaŋic. Abur Acuɛi kenë Agut Yar. Awerial County. Runda e commando tɔŋ wɛ̈ɛ̈t ke wuɔ̈ɔ̈r. Atuŋ Bul president e wudɛn. Chief of General Staff Abur. Yen ka yuɛ̈n kenë Abur Acuɛi. Agut Yar. Na ye clear ke kar ke piny. Runda e commando tɔŋ wɛ̈ɛ̈t ke wuɔ̈ɔ̈r. Atuŋ Bul president e wudɛn. Na ye clear ke kar ke piny. Jur Ayuën kenë Abur Acuɛi ajiëm. Ë number 10 kënë gär piny, ë number 10 kënë. Jur Ayuën kenë Abur Acuɛi. Ala tiak. Jur Ayuën kenë Abur Acuɛi. Abur Acuɛi kenë Majur Ayuën. Abur Acuɛi kenë Majur Ayuën. Abur Acuɛi kenë Majur Ayuën. David Mac, ye clear ka cie clear, Majur Ayuën kenë Abur Acuɛi. Abur Acuɛi kenë Majur Ayuën. Abur Acuɛi kenë Majur Ayuën, Majur Ayuën. Majur Ayuën akɔɔr bï la piny panda. Abur Acuɛi kenë Majur Ayuën. Cai, cai. Keka bɔ̈. Keka ku bɔ̈. Sorry. Majur Ayuën. Majur Ayuën kenë Abur Acuɛi. Wɔ tɔ̈ number 10 ku athiëër tök aŋoot panda. Clear W Ajak Kutuar, aluel cï clear aliɛr. Abï rac cuɛi kën Majur Ayuɛn. Akɔc, akɔc. Deny thiëëk bɛ̈i bei. Abur Acuɛi. Kën Aguriɛr akɔc. Wala number 11. Bï döŋ kɔc ke 10. Abur Acuɛi akɔc. Kën Majur Ayuɛn. Lok bɛ̈n wër thïn. Deny thiëëk. Ë raan cɔl ŋa Maliau? Ë Maliau cɔl ŋa? Maliau cɔl ŋa? Ë? Cɔl ŋa? Deny thiëëk kën Riath. Riath Mayɔm, Deny thiëëk kën Riath Mayɔm. Deny thiëëk kën Riath Mayɔm. Deny thiëëk kën Riath Mayɔm. Mayang is 3-0 against Jonglei, against Bor County. Riath Mayɔm. Ke Deny thiëëk. Riath Mayɔm kën Deny thiëëk. Referee! Deny thiëëk. Riath Mayɔm ke Deny thiëëk. Riath Mayɔm ke Deny thiëëk. Deny thiëëk ke Riath Mayɔm. Deny thar bei. Deny thɔ̈r, Deny thɔ̈r panda. Deny thiëëk ke Riath Mayɔm. Bërë wa liap cä kuɛɛr ale jäl. Riath Mayɔm kën deny thïn. Deny alɔ, deny alɔ, deny alɔ, deny alɔ. Bɛ̈n bei. Riath Mayɔm bɛ̈n bei. Riath Mayɔm ke deny thïn. Akɔc. Riath Mayɔm kën deny thïn akɔc panda. Yöŋ ë 3-0 panda. Kɔc ke 11 ayuir. Yïn a 3-0. Buk Majöŋ Akuëi wïïr aŋoot ke 3-0. Bäk Awerial akuac kɔc. Bɛ̈ny Madiŋ ë, cɔl jec bï kɔc ke yuk. Wek ke yuk kɔc, wek ke bɛ̈n kɔc yiic wek. Yïn ariääk wek, Bor aka guai. Ade yï lueel man Bor ka cï, ade yïr ka cï riääk. Ba kën thok. Ɛn ma jäŋ dhaar. Kë ye looi, kë ye cɔl wïïr ke thek. Thiɛk de kën man kën ye nyic agut Nhialic. Nhialic man cï yɔɔt kën cï kë ye cɔl luɛl cï ye kɔc. Yen kë cïn kɔc yiëk luɛl de bï wïïr, de bï wïïr kë ye lueel an, an pan ye cɔl Canada, wïïr, wïïr këc thok. Ënë man acïn Nhialic cï luɛl bɛ̈ɛ̈i. Ëmɛn wïïr thiɔ̈k kɔc ë riɔ̈ɔ̈k, abur. Acie wok kɔc Awerial. Ë Bor ë riɔ̈ɔ̈k wïïr de tök. Ë Bor ë cï wïïr riääk, ku yen cï wïïr bï riɔ̈ɔ̈k. Kënë jɔl a dhurum Bor cï bä këda. Cï bï rak. Yen wɛ̈t ënë lɛ̈k wɛ̈t, lɛ̈k kɔc piny nɔm, acan ë Bor ë cï wïïr de riääk, ku yen cï wïïr bï riɔ̈ɔ̈k. Yen kënë Bor County. Ë raan Awerial County, ɣɛn cï ba riɔ̈ɔ̈k, jɔ Bor jɔ ba, jɔ wïïr bï riɔ̈ɔ̈k. Cä riɔ̈ɔ̈k, Bor cï riɔ̈ɔ̈k. Yen jam diɛ kan kënë. Kɔn ya lec. Kaŋ yï raan moc. Aba riɔ̈ɔ̈k, yöŋ le rɔt, cï wek yïr atɛɛr. Aliap ka guum miɛt arëët, akɔc juëc yök eliu yïric. Ku kɔc daai. Na tɔ̈ kɔc nhek acï wɔ yuet. Bara yïr ke yöŋ, lɔ cï Lual Mawut guɔ bɛ̈ɛ̈i, yöŋ cï Makuën Matiɔp ben ya. Makuën Matiɔp ku cien yuet. Kɔc jal lek ajal nyic. Ku ai wɔk Makuën tɔ̈ yutic. Ku cïn jal yïr acï, cï ben jal yïr acï ku ben nyic dhaadu, akën kɔc ke duɔ̈ɔ̈r. Ku yöŋ ye Lual Mawut pen ke ye tɔ̈ pen ye bec ke nɔŋ de pen. Lual aye luac bɛ̈i. Ye bec ŋö cï raan bei pan akëm raan tɔ̈ toc. Ajɔl ku kuc de ke ajal nyic. Acï wala. Cï wala. Yen apiɛth. Jal. Referee, lɔ report du da. Lɔ report. Jam. Jam. Yol ku dun do yï piɔ̈u. Lɔ report yöŋ cï rɔt looi kööl, kɔc këde cï yïr, ku kɔc këde cï guai, ku kɔc këde cï kɔc, kɔc ke lɛ̈k kɔc daai. Yïn ke referee, ku gɔl rin ku waar. Kɔc guai ke diäk. Kɔc, kɔc yïr a dhoŋuan. Kɔc cï kɔc aa dhetem. Diäŋ cï guai. Thiëŋ wɔ piny. Ë yen apiɛth. Yen ke yïr yen. Yen ke yïr yen cï rɔt looi. Apiɛth yöŋ yïr riɔ̈ɔ̈k wïïr, ye cï kɔc thök, ye abada yïr riɔ̈ɔ̈k wïïr ka ye. Ye ŋa bä ma riɔ̈ɔ̈k wïïr, ye abada ka ye kɔc wïïr. Kë riääk wïïr. Ë gɔl Bolit. Yen ka cɔl Padai Bor. Bolit Bor County. Ku Padai Bor County ke ka riääk wïïr. Ku lɔŋ Aliau tiɛŋ man bï wïïr riääk. Anɔŋ piɔ̈u bï ke kɔ̈k ken bï ke dhiɛc ke thiɔ̈ŋ ke thok. Kë kɔc aa bɛ̈i man, kɔc aa ke bɛ̈i ke dhetem. Ku acïn lɔŋ adë ke bï kɔc ke dhetem göör. Ai, akë riääk wïïr Bor County ku acie. Ë Bor County aa kɔc ke dhetem acï ke lony. Ya. Yen apuɔth cɛn, jale. Cɛn mɛt nɔŋ Bor County. Cï tɔ̈lë. Ayen, yïn kam kɔc many diaar. Yïn ë thök. Yöŋ ca yïn diaar ya before time. Ca yïn diaar ya wa thëë wɔ ke cï jam. Ku lël ku kakï Bolit. Yïn ka dhël mɔth thɔn yïn number one. Na ya kuma bɛ̈n, ke komando. Ku jɔl a kɔc wun thɛɛr ke mukthul pil. Kë riääk yïn manë, ee kan gɔl yen ke Bolit. Acïn kë looi. Yen ke bɛ̈n ku nyuc kën raanden mɔth thɔn yïn cï yök. Ayïr ariäk lɔŋ Bor County, ku acï riäk lɔŋ Awerial County. Awerial man guac kɔc, yen ka nɔŋ piɔ̈u bɛ dhiɛc, yen ka nɔŋ ajuiir. Bor County guac, acïn ajuiir den looi. Ayen ke kë riääk yïr kënë. Okay, lɔŋ kɔc wok yac, ali jɔ nhial ë bɛ̈n. Kɔc bï 2 years. Nɔŋ kë bɛ̈n ke yɔl wun ya jal thëi. Ke ka kën nyi yeŋa tɔ̈ nɔŋ 2 years. Nɔŋ Duk County. Yeŋa tɔ̈ nɔŋ Duk County. I'm coming. Na nɔŋ kɔc tɔ̈, bï pol. Bï ka lëu bï yen pol, lakin ke kɔc döŋ wek ke 12. 12 nyin. 12. 12 ka kën wïr kɔc wïr adhoŋuan. Kɔc ke 10. 11 ke wïr. 11. Raan 10 ke döŋ. Ke raan cï döŋ. Bak cï döŋ. Aya woi cï nande ke wïc cɔn na wëŋ yäc. Ke bak cï döŋ aŋuan mɛr. Mar alë thëi. Mi mar yïn kɛc dït ke wɛ̈t ye. Yen ënë kan. Acïn kë rɛɛc jän an ë jääth. Gam raan kënë köölë. Okay. An ë jääth. Gam raan kë nhiaak an ë jääth. Akɔc. Akɔc, minit, akɔc dak puɔth piny, minit ënë. Akɔc acï bï a lɔ medanic. Acïn raan yuet. Cïn ë dhɔm abɛ̈ɛ̈i. Acuk lueel luɛɛl raan wok acï kur ke jiɛc jiɛc ka yï bï la rac, abï la ku lek nyuuc ë yuitic. Wok adu aa daai lek looi ku adu lek dham puɔl. Ke min thiɔ̈k ë yucdɛn ku cɔk kɔ̈u tɛɛm ke thok apath. Wa bï dhiɛc ke wo lɔ tueŋ. Luel en aka nɔŋ woŋ yiɛc la thïn an ë jääth. Luel en aka nɔŋ woŋ yiɛc nhiaak an ë jääth. Acïn ke liu, kën raan liu atɔ̈. Akɔc cï athiëc kën minit. Ku yïn muk minit nia. Kɔc juëc acï röt adɔm. Ku kɔc daai, aye tïŋ cïn minit kën thok. Kɔc kɔ̈k cï ayuc 2 minute, kɔc kɔ̈k cï ayuc 1 minute ku nuth. Eeŋö lëu ba lɛ̈k kɔc wën daai piny nɔm, në kënë? Ee yen yïn Anyar Jur. Ku yïn raan daai bɛ̈n yïn ca muɔ̈th. An, ënë kan yuir. Ku ba jäl bï ya muk minit. Ku an, ë kan ŋɔ̈ɔ̈r an, acie raan de tɔ̈ nɔm tueŋ. Minit ku cï thök. Ka yï löŋ lueel na cï thök. Ku cɔk röm muk, ke ka thök. Cïn de ye kɔc bɛ. Okay, walec ku jɔl a ciëk cï minit kën thök. Ŋa? Walec kek a ciëk. Kënë ya walec kën a ciëk, kë cï wɔ minit ke tem kɔ̈th, ke ka cuk ke tem kɔ̈th, kë cï wɔ ke tem kɔ̈th, aa ke piɔ̈th. Can wëi raan. Anɔŋ kɔc cï yuër, ku anɔŋ kɔc yuër jamanden na yuër keek. Aröt dɔm. Ku cï röt dɔm, ku wëike, ka lëu ke kuɔny ë wëi. Acie cak atɔ̈ ke gup, na nɔŋ gup pïu. Ku na ye kɔc cak ka yï naŋ rɛ̈t, kɔn nhiaar cïn yï rɛ̈t ka yen ke dɔm. A wëi pɛ̈i. Aluny, na jɔk piɔ̈u rɛ̈t ke yɔŋ yök thïn. Ë rɛ̈t path arëët. Yen apiɛth ma Guëdït. Piny nɔm yut ë kum apath. Salva Kiir ya kɔc ma Guëdït aa yut kum apath. Ee kë akë ja tïŋ, raan cie yut ajama kɔc pau bac. Go kɔc ë yut ë thɛɛr ë yut. Anɔŋ ŋa cɔl rɔ̈m aa yic tök. Ayen kɔc dɔm, rɔ̈m aa yic tök, anɔŋ rɔ̈m lɔ ë wëi duɔ̈t tem kɔ̈th. Raan col ënɔŋ guɔ̈p riɛm acie tim. Ke wek kënë tɔ̈ yuitic, anɔŋ kɔc ë minit thul, ku anɔŋ kɔc raan cï ja döŋ ë minit ja ciëër ke raan cï kɔc Jɔŋlei raan cuk aa rɛɛŋ miɔl piny. Raan ëbɛ̈n acuk rɛɛŋ miɔl piny, ke raan cï ja döŋ ke raan cï kɔc. Kɛc dït kë jam. Panyaar, pan Bor kɔc kan, ale pan region ale bɛ̈n. Panyaar, pan Bor kɔc kan. Bï naŋ stadium bï cuëëc medan thiɔ̈k yic. Ku naŋ project, ku cuëëcku stadium ëtɛ̈ɛ̈n. Jonglei ku bɛ̈r ku la cuëëc lek. And then ku cuëëcku Tarkeka. Kek aye program path. Ku hukuma ëmɛn, aca yäŋ acï nhiaar. Ku jɔl a duɔl kɔ̈k tɔ̈ aɣeer, ayäŋ acï tïŋ one of the main love sport tɔŋ South Sudanese, bï kek together. So ayï lueel gal ɣɛn ku laar bäny ke stadium aba yï pan Bor. Na laar, ke kërë yuir. Na laar bäny ku stadium aba yï medan thiɔ̈k yic. Bï yek Yirol. Ku yek Tarkeka. Number two, aye lueel ala ye mɛnh ca kuany ke mɛnh pan Bor bï tɔ̈ akuma du. Raan lëu ben yïn thiɛɛk du ben yïn kuany bï cath kenë yïn ka en yïr. Anyway, cï lëu ba guɔ mention mɛn. Man thiɔ̈k. Man thiɔ̈k. Acan thiɛɛk ŋoot me cök. Na le cök mar köl tök. Ale ba identify raan bï ya raan ë team dia. Ku raan ya tïŋ cï raan ë kɔc mat nhïïm cï man diɛɛr. Because anhiaar, kɔc amat nhïïm cï kan kɔc mat. Ke kɔc thiaai pial guɔ̈p. Yen ya me ë ma baai. Ee yen apiɛth yï raan daai ë bɛ̈ny Makurti laar kënë. Akääc ku chairperson këdï de cɔl, chairman. Ye bɛ̈ny Greater Bahr el Ghazal. Ku kɔc awɛ̈ɛ̈r rial atɔ̈ under your bänydu, ŋu lëu ba lɛ̈k ke, kë puɔth cïk looi. Yen, an cï puɔth miɛt, wään acï jam ke ke rëër wä thëëi. Kë cï rɔt kaŋ looi ayaŋ Puluk. Wa cï bɛ̈n medan cï kek yic. Ku wïïr wo thïn. Abï bɛ̈n Ayaŋ Dɔɔr. Acï bɛ̈n tɛ̈n ku wïïr wo thïn. Wɛ̈t thiin cï jam acï puɔ̈u riääk. Cï ber wo yuɛ̈t ëköölë. Aca ke yɔ̈ɔ̈k ëna raan ë jal pan man. Wacï bï bat. Ku riɛc ëbɛ̈n, cïn wääc tueŋ, ber wääc number 2, number 3. Cï ber amat, cï ber amat thïn. Cï ber amat thïn. So, ke yen aya ke dhuɔ̈k alɛɛc, ë nidham cï pan Bor looi, ku jɔl a Awerial County. Kek, ayen alɛɛc dhuɔ̈k kɔc muk akut. Kuma state, këda county. Akut county bita Jonglei, ku jɔl a leadership bita Jonglei, deputy governor, ku ye acting governor, wazir ke. Acï kɔc ke wo mën wɛ̈ɛ̈r, ku cie köölë, ku jɔl a commissioner. So, kë cït kënë, acïk dhil tïŋ run wɛ̈ɛ̈r cï pan Bor cɛr la ye run. Wo governor, jɛn apil, wo ja kɔc ka, bï pan Bor bï dhuk pial guɔ̈p, ku nyiɛŋ ke wo thiɛɛi. Ke ya yök mɛn, athiɛɛi cuk bɛ baai tɛ̈n, kë cuk maan arëët, ë wɛ̈t cï raan cɔl Ayaŋ Mabor, kë cïn tuany. Ku tuany Ayak, cï raan nhiaar ë tɔŋ ɣok. Ku yeku lueel ke läŋ wo kɔc Greater Bahr el Ghazal. Yeku lueel ke läŋ athiɛɛi cï wok bɛ̈n tɛ̈n ëköölë. Abuk nyaŋ Ayak, ku Ayak abï guɔ̈p pial, ë Makau. Amin. Ku bï döŋ athiɛɛi dɛn cuk nyaŋ baai tɛ̈n. Cï man athiɛɛi wɛ̈ɛ̈r cï kaŋ la nyaŋ Bahr el Ghazal ke kɔc ë kɔc Jonglei. Ke yïn ye bɛ̈ny tɛ̈n ke ka, sorry, yïn bɛ̈ny Bahr el Ghazal. Ye wërëŋdun atɔ̈ piny man thiɔ̈k ë maktamdu, ke wërëŋ cïn tuɔɔc raan ë Bor County, or wën cïn tuɔɔc raan Wala Mundari. Na wërëŋdun tɔ̈ maktamdu, kën cïn tuɔɔc. An cïn waraga mɛn. Ku ye wërëŋ atɔ̈. Kɔc cïn ke acï yuɛc. Cï raan ke be gät. Ke ke ja gät. Ye ŋa ca gɔ̈r, ye ŋa ca gɔ̈r? Ku ye ŋa ca gät man? Lual Mukut en cï Abaŋ gät, ku cï Curi Magɔt gät, ku acï ke tääu thunduk de. Acie ke be ruet ben la dhiɛɛr ku cït mɛn. So, jɔku nyic wɛ̈ɛ̈r, cï wok ja bɛ̈n, kööl akäl, ë kööl Curi Magɔt, ë Lual Mukut. Acï raan bï rɛny jic döŋ nɔŋ kɔc cï Lual bɛ la pɛ̈n. Ë wën, ë gäi, ke wën jɔl agöl bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈i, ku cï wok Curi cï ɣer Mathau dɔ. Acie Mathau ë ber ku nyic mɛn. Ku na cï jak ɣer Mathau, ku jal ɣer ye thɔn anyar. Ku yen waraga ka tɔ̈ tɛ̈n, waraga cï ke gät tɛ̈n. Oh, ku acïn raan cï gät. Ku acïn raan cï gät. Oh, yeah, yen apiɛth, brother, yïn ba rin lueel ku ba wïl kërou ba ke mar. Jaŋ Nuɛɛr. Ba rin lueel kërou ba ke mar. Ku bu bɛ̈ny Makur bu ja puɔl can agol alɔŋ. Shukran, kuna dɔm. Taban, ba kaŋ dhuɔ̈k alɛɛc. Gathering cï rɔt looi tënë akëlë. Jiɛl, cïn acï ke nim yuk. Kuɔr nɔm kuan. Kuɔr miɛt pɛ̈i kïn ka jiɛl, kë rac kɛ̈k raan dɛ̈t. Ke rööc ŋö kuna dɔm. Yan bɛ man ï rat mɛn ï, wala mɛn ï cieŋ wal tën. Kën acïn mïcïla. Ya lɛc jam bɔ̈ bɛ̈n ke kɔc dak bɛ̈n ayaŋ, ke kɔc jɔt Juba, ke kɔc Ruu, ke kɔc Lake State, Bahr el Ghazal bɛ̈n. Wa cï ke dhuɔ̈k lɛc bɛ̈n, cï bɛ̈n dɔ̈ɔ̈r. Wan Bor bï döŋ ke dɔ̈ɔ̈r. Shukran. Yen apiɛth wek kɔc kɔ̈k wa bï jal. Yen path arëët. Ai nɔŋ wɛ̈t yen bɔ̈ wek. Bara bɛ̈ny, na ca Ayaŋ Mabor cï pial mia, yï woi kïn bï wërëk ba gɔ̈r ka ba ke jäl ba ŋadë. Wok abï ja tïŋ. Ayaŋ Mabor abï ja jam ke la ŋan, cï can guɔ pial. Ɣɛn abï ja lɔ lek. Oh, yeah. Wok acï, nɔŋ wɛ̈t töŋ le bä mar thïn, can yïn ke ye reverend ya. Oh, yeah. Na nɔŋ Ayaŋ raan dɔc, man Ayaŋ Lual Mawut. Ku cï la dhuk ciëën, cï la bɛ̈n, ee kën Abaŋ cï dhuk nɔm, wala kën Curi Magɔt. Ka wala cï la rɔ̈m thïn ke Ayaŋ Mabor. Ke Ayaŋ Mabor. Ku na ca ya guɔ pial, ku jiɛɛm an, yuit yɛn wɛ̈ɛ̈r adhuk, wok aye ready buk bɛ̈n tɛ̈n piny. Na cï lueel ke la ŋan yen alɔ bï jäl bï lɔ Yerul, ka cuk welcome. Yeah. Real wala Yerul. Ee yen apiɛth, shukran. Yïn Akɔnydït, na wɛ̈t töŋ le ba lueel sign nu na wën cïn yï kuuma. Ee yen kë lë ba lueel Makun atɔ̈. Yïn Anyar Jur, ku wek wedhia, ke wär amit thiëk döŋ. Aya lɛc, ku yan kɔ̈ɔ̈c ë raan lɔ̈ŋ ë bɛ̈ny, ë man ë këden ŋic lueel, ku tɔ̈, ku ca yök aca bäk thok ɛn kääc ë lɔ̈ŋ, can lon looi yen ke lon luɔi. Baŋ nhiɛɛr yuiir, aŋuɔ̈i lon akëër nɔm rɛɛc, nɔm raan col guɔ̈p, ee ke kɔc ke nïm liääp. Wai ke bɛ tëëk raan wëlic, kën acäŋ mau, ka kɔc, ku tɔ̈ ke gup, ka rim. Na cï keek dɔm, ke Ke ye rɔt jam an thïn arëët. Ke yen. Ë cui nyic. Ke ye gɔn athal batu. Ke ye gɔn aŋɛr aram mumini. Wëiden. Cie ric ke wëi raan kɔc. Ë rɔŋ ŋin. Yen ke cɔŋ kɔ̈k ka ye ŋɛr abï lueel, ye wek kɔc dɔm, ku minit ku cï thök. Ke yen ke tääu ke minit. Yen ke löŋ. Na cï thök, ka yuk lueel, minit aa thök. Na nɔŋ raan nɔŋ kë cie yök tak wek, cie man nhiɛɛr, cie man nhiɛɛr wul dodori, ka luel ku kë cuk ŋin, na cie, acï rɔ̈ɔ̈r. Cï rɔt miit. Ë? Ku cɔ päc cɔ bɛ guai nhial. Ka luel ayen ake guai kë nɔŋ adi. Kë cï cɔl. So yen ka yï wɔ ke lueel ku luel ku yen kacke. Ku yïn wël jäl. Cuk kuöc kum ënë, kë raan daai piny nɔm, ka bï kuën wɔ man raan de ke yïr Bor County kënë Awerial County, acï Thalba Tuk kënë Akɔnydït, acï kuöc kum. Na cï rɔt nyiɛɛk kum, ke ke tɔ̈ ya, ku yen ke ŋadïda, ku yen ke londa. Wɛ̈ɛ̈r cït man ë wɛ̈ɛ̈r cï bɛ̈ny Makul lueel, në bï tɔ̈ ya, can ayak, ku cï ke piɔ̈ɔ̈th wel ku läŋkë yen ke lɔ̈ŋ kënë. Ke ye lueel ku lueel yen kë buk waan, aya thiɛɛi buk nyääŋ Ayaŋ Mabuur, bï lɔ̈k pial. Ku na cï lɔ̈k pial, ke kënë ke cï rɔt looi, ke yen ke bï ye. Na cï bï wuur raan de yeth, kë dhuŋ bï rɔt jäl dhuk, yï raan nhiɛɛr thii, abï jäl tök bï Nhialic aya kan cɔl pial. Ku man jam ke kënë. Coach, yïn ba thiëëc question diɛn, kɔc gum ana kɔc guac, akɔc guac ke diäk. Ku dhäŋkun kɔ̈k ke 11 aŋot adöŋ wei. Ku Bor man acïn ke kɔc ke guac ke diäk. Ku kek man thiɔ̈k ni ke kɔc tɛ̈ɛ̈r ënë apiɔ̈th dït arëët akɔr bï wiir. Athɛl thëëi ku cï la lɔ̈ŋ. Ku lel Bor wɔ kɔr bï dhuk thïn, ke yï duɔt gam ke cï gam. Yen kë tɔ̈ thïn yïn. Yen Bor akënë ke guac ke diäk. Bor ake guac. Kan ja Bor ake guac yïn. Yï jëma ke guac. Jëma rɛ̈n nhial piny ëbɛ̈n, ke cien ëbɛ̈n. Ɛn ja Bor acie akënë guac ke diäk. Bor aguac ke dhïc, many abukato. Many abukato. Yïr bï kɔn ye tën ku many abukato. Ku cä ke piny. Guac, ma avocado guac ya gam kër mac. Mën Bor ake guac ke dhïc. Ke dhïc, adhiëc, ma avocado tääu thïn. Kë jal lɛ̈k wek kɔc baai. Kënë lɔŋ awalic. Ke Ayaŋ Mabuur. Acï bɛ̈ny bɛ̈r ke bɛ̈nydɛn kën. Anɔn cï bɛ̈ny bɛ̈r thïn. Ka cï bɛ̈ny bɛ̈r ka bï jal. Jal kë wek ka thïn, jal kë. Can wɛ̈t bɛ̈ny. Ë kɔc ke wɛ̈t bɛ̈ny. Ku kɔc je ke kuan, ku ka lë buk ja bɛ̈r ke këda. Ke këdiɛn ca luel kïn. Yen wok athɛny wɛ̈ɛ̈r. An athɛny wɛ̈ɛ̈r, an kë ŋɔ̈ɔ̈r wɛ̈ɛ̈r tueŋ awär. Ku aca thɛny ja jama wek buɔɔr. Wek aye kaman cï. Wït ciɛ̈në. Ke ba puɔk dɛn, ke bï riɛl bï jal nyïc thok. Na ja kɔc athɛny, bï raan thaany raan 11. Ëmënë, ë ka cï ke röt yök ke kaman cä röt yök ke cï liu be köölë. Kɔc ja tëk tɛ̈ɛ̈n bï cie mën ka riëŋ akarë, acie mën ka cï bɛ̈ɛ̈r ke bɛ̈n. Ëmënë akɔ̈l ë nyan aja, diäp ke cï ya bɛ̈ɛ̈r, ka cï ke yuit, ayuit duny, ayuit duny kɔ̈u, ayuit goor rac. Mën jɔ cï ke yuit rac, acïn kë rɛc tɔ̈ thïn. Kɔc aa gup tök ya. Acï looi kɔ̈k, kɔc abë la lɔ. Yen ke ba jal lɛ̈k baai. Bɛ̈ny Ayaŋ Mabuur. Wek kɔc tɔ̈ piny nɔm raan jam anɔn raan nhiar en. Yïn raan nhiar en. Yïn acie raan. Bɛ̈ny Ayaŋ Mabuur ayeku nhiaar. Bï jäl, bï Nhialic ajäl rinke. Aben guɔ pial cï min thɛɛrden. Abï be pol ka wal nya juɔŋ. Yen bï jam aye kë wɛ̈ɛ̈r cï luɔi Buɔɔr kuɔɔk. Aka bɛ̈n be tem, abe tem ŋadï. Abe tem Lake State, Lake State. Kan ŋiɛn ka Ayaŋ Mabuur. Ku na yo, wok acï be kɔ̈r. Kë cï wok kɔ̈r, aye thɔn ku cï thɔn thɔɔr. Ke thɔn wën cï thɔɔr, ke ka jɔ be dhuk. Ëmën ë thɔn cï thɔɔr, en ka bï jɔ be dhuk. Ëmën ye lönh Majök. Röt thiëëk kuɔ ke guac thondiɛ. Ayïn bï jɔ dhum, ë thon guɔ ke thɔɔr jɔ dhum. Yï jɔ ka wur wɛɛr ca miɛn nhial. Ël kën yï Macäŋ aŋuac guaar dhöl ëbɛ̈n. Acï yuëc. Ku nɛn nhom. Ku nɛn nhom. Ɛn, rien ciɛ. Ane cɔl awec thɔn, ayum Gäräŋ Abui. Ɛn, ane ɣööc, ane baai piny, ku ane ɣööc thondiɛn, ane cɔl Deŋ Maguak. Can Deŋ Maguak, ë thɔn Malieth ke ɣɔɔc, ɛn ë thɔn Malieth ke ɣɔɔc. Ŋɛn an thöŋ kɛn kënë ɣööc thon. Dɔ jam mat thïn kïr. Dhaŋ kɛn baai moc ë köölë. Ë dhaŋ kïr dhaŋ ɣɔn cop kɔc cuɔɔr cï röt jam ë mat wok. Dhaŋ ɣɔn la Nuɛɛr dhuk. Ë yɔl thar. Acï ben lueel. Ee yen, ke ba jam moc ë kööl, abï ba jam moc, Madiŋ acï jam moc. Jam moc. Acï moc. Madiŋ ë jam, man, ca yïn thɛc thïk sual ne. Wal thï, lazim röt thï kek man, ajal ke cï piɔ̈th riak, rëër, lueel aliap acï dhuk, ku akën dhuk thïn ɣɔn kek. So kek man a jam man na cu lɔ le cï la lɔŋ alë, Bad thaak 2. Acï puɔ̈th bel adït. Acuk gam alë ke mithulini. Ka bï yuic. Ku na ke ɣok gam, ka cïn yuic de dhuɔ̈k. Ecë lueel wën. Ëmën acïn yuic de dhuɔ̈k. Kɔc dɔu bï jäl, wala buk rëër, abuk ja kaŋ be lɔɔr. Mat. Abï ja kaŋ be lɔɔr, ku jɔku lɔ̈ŋ. Ku wo nhïïm ja be tak. Kɔc kuan wën ke yuic. Bï yuic. Ku ja be le tïŋ, al bï yuic, wala bï rëër. Aŋot buk lueel media nyin. Tɔŋ anyar jur, ku jal a peth yïk. Sa. Bak tïŋ baden. Mën kɛn cï dak kën. Kɛn cï dak kën. Ane kɔc cam nyin. Ane kɔc cam nyin. Ee nyin ka yïr yök. Bye bye. Thank you. En ka be da tiba kën panda. Ni kɔc ale juëc. Anya këdu na. Kɔc a tɛɛr ka pei. Ka pei acïn ke bän man. Yöŋ luel man, jɔ wur ka jɔ nyuc, la ka yuir la bu nen nom, yöŋ luel. Yuir adï, yuir Bor County, ajak la guai ran thiëu dhïn, ke bu kan yuir kɔr ku. Aye luel many avocado guai no bu kɔr la kuen nɔn thiëu ke jɔ guai many avocado, nɔn ti cen yuir man thiëu ke. Ŋɛ guai je köl, je ran je guai, je la guai pɛr piny ke ŋɛ guai runde. Okay. Cath ë köl ke ale yïn ke. Yuir den Bor County. Ë bï kan yuir kɔr ku jal diäär nhiak adur ku thar. Bï yuir ke Bor County. Ku pan Bor. Raan nɔŋ yuir den ben yuir pe jal yuir yuir de. Ku bak be ya ɣöö, ku bak be ya dɔl. Ke ke tɔ̈. Ku acï yuir. Yuir Bor County adhiɛl. Alëthi yöŋ yoi, alëthi ale, alëthi yoi. Alëthi abu jal guai de ma ŋɛ dhaman dak di alëthi ale. Yï Kuɔl Makec ke abï jäl bɛ ŋɔ̈ɔ̈r ala yuti. Ayen apiɛth jal leec. Ayen paan Ayuir athök, kuany thök interview ca thök. Raan tɔ̈ live tënë kën wek min wën gɔl Yuir raan cɔl Nyaŋ Aciëk. So wec aba loor, wec aba muɔ̈th. Bye bye. Live video thök man, wɔ bï jal yɔ alëthi in the evening.